Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma hawailana wa la alaina ya Allah. Allahumma hawailana wa la alaina ya Karim. Allahumma hawailana wa la alaina ya Rabbal alamin. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumil munafiqin. Wansur ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumidh dhalimin. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin Palestin minal qaumidh dhalimin. Wansur ahli mujahidin Palestin ya Allah minal qaumil kafirin. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, pujoe ngon syukur sama-sama geutanyoe seurahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, ka teuntée hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat nyang laén, teumasok nikmat iman ngon nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi, agama Islam, nyang keuh nyan nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geubri nikmat umu, nikmat aman, nikmat sehat, beumacam-macam nikmat. Maka geutanyoe geupeulahé lé Allah jeuet keu umat Muhammad adalah umat nyang pilihan. Tanyoe hantom peureunah talakée bak Allah, hantom peureunah geutanyoe tapeugét proposal bak Allah, talakée beujeuet geutanyoe keu umat Muhammad. Tapi teunyata meunan lahé geutanyoe ka jeuet keu umat Muhammad. Neupeuleuet nyoe. Ah, beurah brôk that nyoe keunoe. Teunyata geutanyoe ban lahé ka jeuet keu umat Muhammad. Dum nabi-nabi laén, ubena nabi-nabi na nyang geumoe geuba-e geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir, Teungku neupeubeuet efek bek jeuet. Bah beuet. Oh, hana ureuëng po, ya. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa neuteubiet neuék saboh bukét, neukalon saboh batée raya. Rupanya teungoh neukalon-kalon nyan beukah batée dua. Watée beukah batée dua nyan na ureuëng lam aneuëk batée nyan. Efek ambil. Rupanya neubi saleuem lé Nabi Isa. Neukheun lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue ta neupeugét droeneuh hinan? Geujaweueb lé ureuëng lam aneuëk batée nyan, "Ta'budullah." Geutanyong lé Nabi Isa, "Munzukum ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah," 400 thon. 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Neubeudôh Nabi Isa neutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ureuëng laén nyang leubeh hebat bak ureuëng nyoe, ya Allah, 400 thon geuibadat?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad. Saboh malam jiibadat umat Muhammad malam nisfu Sya'ban," kheun Allah, "Lôn bi pahala leubeh raya pahala umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon." Krie geumo Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Uman seunang that lôn, ya Allah, geumbira that lôn, ya Allah, meunyoe neupeugét lôn jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nya, dum Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Itanyoe nyang ka jeuet keu umat Muhammad ladôm na program teubiet lom. Nyan, tamita cara beutateubiet lam agama Islam. Maka Allah pih geularang geutanyoe. Neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu taqullah." Teuba ujong ayat, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék ka maté, kheun Allah, keucuali kah beudalam Islam. Allah geularang tanyoe bék maté tanyoe di luwa Islam. Tapi tanyoe tamita cara beu i luwa Islam kadang. Ya, dari tingkah laku, akhlak macam geutanyoe, tamita cara beu i luwa Islam maté teuh. Ya, maka hadirin yang berbahagia, jeuet keu umat Muhammad adalah umat yang pilihan. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, kepada seluruh gurée-gurée, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abi, abati, abiya, pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam dusun dan imam rawatibnya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Cot Makasu nyoe. Juga istimewa kepada unsur muspika, Bapak Camat atau yang mewakili beserta seluruh jajarannya, Kapolsek, Danramil, Babinsa, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuhôi inan lôn tuan. Ka ujeuen mia. Neuduek aju insya Allah. Ka lheueh geupeugah lé ureuëng nyoe, meunyoe peureulée keu ujeuen peuduek dakwah di Cot Makasu. Nya. Ha, insya Allah malam nyoe talakée bak Allah, nyang keunong-keunong ujeuen nyoe ujeuen-ujeuen rahmat. Mudah-mudahan nyang keunong ujeuen nyoe beugeupeuamphon desya lé Allah. Nyang kheun amin nyang keunong, nyang hana keunong peue kheun. Duek aju hana peue. Atau neubalek aju meuhan jeuet, cok tika peuduek u ateueh, lôb droe neuyôb tika. Ha, insya Allah inoe ka iminah ujeuen. Talakée bak Allah ngon beureukat Maulud Nabi, ya, beuneupinah ujeuen lé siat bak Allah, ya, neupinah lé Allah siat ujeuen bak geutanyoe, habéh-habéh dakwah nanti itu ujeuen. Hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe neujak keunoe puta lé tujuan. Jak deungoe dakwah. Meunyoe bit tujuan jak deungoe dakwah, niet beugét. Beugét niet. Ha, nyang peurtama beugét niet, artinya teuh neujak bak dakwah, neudeungoe dakwah. Nyan meunyoe biet neujak niet lagée neujak deungoe dakwah, mulai phon neubeudôh di rumoh, nyan langkah tapak nyang neujak nyan geukira lé malaikat. Nyang geubalaih ngon syeuruga, duek droeneuh malam nyoe, seungab droeneuh jeuet keu nilai ibadah. Tapi na ureuëng teuh geujak engku, geupeugah jak deungoe dakwah. Pi teuh trok bak dakwah lalée keudroe geuh. Ha, lalée ngon HP, tulak HP watée hatret, miyueb geuseu sampéng gadoh balah teng lé ta-eu ka gamba karton saboh. Ha, kirém lé keu gob. Nya, jadi malam nyoe bék meunan. Leubeh-leubeh nyoe khusus istimewa keupada panitia dakwah. Teuh lheueh tapeuduek dakwah beuna makna. Bék panitia sagoe nyoe lalée ngon HP, sagoe jih lalée ngon HP. Lheueh undang gob keunoe, tinggi-tinggi gob-gob. Peue-peue cit jak undang lôn. Ha, meunan. Peulon HP keudeh deungoe. Ha, nyang na-na HP, nyan lam gura kan trok bak ureuëng tuha. Na ureuëng tuha siat culok suet lé HP eu lé. Teuh ta-eu gamba jih di dalam. HP tet-tet, hana pre-pre suet HP, eu lé culok lé lom, nyang buka lé lom, gadoh ngon peungaturan HP, hana beutôi-beutôi ya tu lé HP. Jadi malam nyoe ci peulon HP siat, tadeungoe dakwah siat. Geulantoe ta ibadah malam nyoe, ngak na paha, ka siap ilée? Ka. Hadirin yang berbahagia, nyoe lôn langsung inti malam nyoe lôn peugah cerita Maulud Nabi, sebab geuundang lôn tuan dalam rangka Maulid, ya kan? Hana peugah laén lôn. Ya, meusti na ureuëng peugah teungku nyoe ukeue soe tapiléh, soe nyang neupiléh, neupiléh keudeh. Ya, neueu sai nyang gét neupiléh mandum. Nyang hana gét tatiek lam krueng. Ka? Ha. Ilôn lôn keumeung peugah cerita Maulud malam nyoe. Hai mi eu, keupeue tapeugét khanduri Maulud? Nyan nyang jeuet keu masalah. Geutanyoe mandum tapeugét khanduri Maulud, teuh musém Maulud. Malah Maulud di Aceh paleng aneh daripada pat laén. Galom na bak teumpat laén Maulud lagée di Aceh. Meusti tajak u timu keudeh daerah Medan, keudeh pulang ka trok Jakarta. Igob Maulud Nabi 12 Rabiul Awal sagai. Abéh khanduri 12 Rabiul Awal, ka abéh urusan igob. Hana lé, nyang inoe hat tajak mé keudeh u Jakarta, tajak tanyong Maulud, hana jiteupeue lé Maulud. Peue Maulud lé inoe hat. Di Aceh 4 buleuen Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyoe meunyoe pakat-pakat lé ukeue sang trok lam puasa mantong Maulud. Nyan ban cinta geutanyoe keu Nabi, tapi uroe nyoe bék tareuloh cinta keu Nabi nyan. Nya, meunan. Beulagée awai ju. Lôn kalon uroe nyoe trok bak seulaweuet keu Nabi. Ha, lheueh yue beudôh tanyoe nyang tuha-tuha beudôh mandum tameuseulaweuet. Teududoe meutarek teuji, "Salatullah." I kamoe tuha kiban meuneuseuôt, eh. Tatarek lagée jih nafah teupaneuk. Hanjeuet teuh, bék meunan lagée awai ju. Peunteng guna pahala. Jameun kan? Nyoe cot makaso nyoe jameun. Ci tanyong bak ureuëng tuha awai nyoe talôn peugah. Teugeuék ureuëng awai, "Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika." Awak kheun mangat, itanyoe seuôt mangat. Itanyoe kon uroe nyoe. Peunteng keu irama, "Salatullah." I kamoe tuha meumeudang meupiep-piep teurukok keudroe. Bék meunan, beuna pahala jih. Uroe nyoe kan, nyoe kan beungéh lôn, nyoe lakée meuáh, kan beungéh lôn keu Pidie. Teuh lôn jak u Banda Aceh, ipat, Bang Pirsa nyang tanyoe. Nyan ureuëng Banda Aceh. I Banda Aceh teungku lheueh beuet, gata-gata seumutan ék ju dakwah. Siteungoh 9, poh 9 ka tadakwah. Na peue tadakwah habéh-habéh watée. Bak lôn ideh di timu lagée nyan. Lheueh ék beuet gata-gata seumutan dua krek langsong ék dakwah. Itanyoe i Pidie nyoe leungkap barang. Nyoe na i Beureuge, i Beureuge tapeuék, nyoe na i Joni, Joni tayue ék, nyoe na si Khalih, si Khalih tayue ék. Teuka poh jula ka teungoh malam baru dipersilakan untuk mempersingkat waktu, waktu ka abéh. Yue dakwah teubak kée sampoe poh 2 malam, mubuet ka. Bék lé meunan. Kan beungéh lôn keu peunyanyi, kan? Ha, adak lôn yum lagu jeuet ku. Jeuet ku, hana preh, neupreh satu ku tadi. Alah su ku ka tiep-tiep malam. Man, baroe kan na nyang pernah pakat duet lé Bang Pirsa kam. Gobnyan dalam dapu rekaman, lôn ka treb ka lam dapu bata. Buka. Meunan jih. I Pidie nyoe trok bak ayat nyang puta-puta jih na lôn kalon. Peue ék nyang puta-puta nyang yue puta inan, oh, ma, meunyoe tanyoe ék-ék di teubiet rot babah. Alah peue-peue ka. Takot ilôn nyang yo teumeunoe. Singoh tapeugét maulud na, tapeugét nyoe lagée nyoe ibadat. Hana makna di akhirat. Hana geuboh yum teuh lé Nabi singoh, paki hok tajak. Abéh péng teuh, hék teuh, gadôh teuh. Peulom nyang peugét lagée nyoe hiya, hana pahala paki. Ci Teungku pike siat. Itanyoe bék le anggôk ngon rateb. Anggôk lapan goe, meurateb sigoe. Beu le rateb. Beu le rateb, adak hana anggôk jeuet. Nya meunan. Buka, meunyoe meunan lôn puwoe bak thot ceurita. Meunyoe meunan puta tujuan geutanyoe tapeugét maulud. Puta nyang taharab bak maulud nyoe. Beumeureumpok syafaat bak Nabi nyoe. Meunyoe taharab syafaat bak Nabi Muhammad, adak hana maulud jeuet. Na cara laén, meusti tameuseulaweuet beu le han meurumpok syafaat Nabi. Meurumpok. Maka peue tapeugét maulud? Peugét maulud nyoe di sampéng taharab syafaat, geutanyoe tabuktikan bahwa tanyoe cinta kepada Nabi. Jadi pengorbanan harta geutanyoe lagée nyoe habéh péng teuh untuk tabuktikan cinta. Meunyoe cinta Teungku ci neukalon, na lhée macam cara cinta keu Nabi. Allah Taala geucinta keu geutanyoe, lheueh geupeugah geutanyoe Allah sayang geutanyoe, na teupat bak lhée macam cinta Allah pada tanyoe. Aci neukalon. Nabi Muhammad Teungku geuék Isra Mi'raj geujak cok seumayang. Watée geujak cok seumayang, watée Nabi meureumpok ngon Allah, geupeugah lé Nabi Muhammad, "Ya Allah," meunyoe basa tanyoe geuseuôt puta Muhammad, "Ya Allah, lôn cukôp toe ka ngon droeneuh. Kiban cara, ya Allah, umat-umat lôn nyoe beutoe ngon droeneuh. Nyoe lagée nyoe lôn peugah haba ngon droeneuh, ya Allah, toe. Beutoe, ya Allah, ureuëng cot makasoe ngon droeneuh. Kiban cara, ya Allah?" "Oh, meunyoe meunan meunoe, Muhammad. Supaya umat kah jipeugah haba ngon lôn, lôn jok saboh alat komunikasi meunyoe basa tanyoe. Lôn jok cara saboh ngat jipeugah haba ngon lôn." "Puta, ya Allah?" "Nyang keu seumayang. Nyoe seumayang nyoe komunikasi tanyoe ngon Allah. Watée ka taseumayang kan ka tapeugah haba ngon Allah. Tapeugah bak Allah, 'Alhamdulillahirabbil alamin, keu droeneuh lôn pujoe, ya Allah. Ar-Rahmanirrahim, droeneuh nyang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, droeneuh, ya Allah, Raja di uroe kiamat. Iyyaka na'budu, ya Allah, droeneuh lôn seumbah. Wa iyyaka nasta'in, bak droeneuh lôn lakée tulông.'" Nyan keuh peugah haba ngon Allah. Ya, meunan. Meunyoe meunan kan, geujok teuk seumayang. Nyoe geuyue teuk seumayang bak tanyoe, berarti siuroe simalam limong goe taseumayang. Nyoe keuh jalan komunikasi tanyoe peugah haba ngon Allah. Teuma watée ka seumayang nyan, nyan na syarat-syarat lom. Ijih alat komunikasi lagée ureuëng jok HP keu tanyoe. Ijok HP saboh nyoe, teupeureulee ka telepon lôn beuh, oh, ijok teuk HP. Ijih na syarat lom, payah pakek pulsa ngku. Bék hana HP kosong nyan, tanyoe tiep uroe treng, treng, HP kosong. Hana itamong-tamong, beuh pane itamong hana pulsa. Pasoe pulsa. Ahli nyan pasoe lumbôi. Lumbôi bék meutuka. Hanjeuet meutuka lumbôi. Ijih bék sampai meutuléh 78 tabalek 87, pungo awak telepon. Lumbôi beubeutôi. Ya, bék sampai meusu lam HP nyan, "Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda." Ya, bék tathôi nyoe ka peuriksa ikah, ikah ka hék kupeuriksa. Meunyoe meunan na lumbôi, payah meurunoe lumbôi beugöt, pulsa pasoe dalam, nyan ngat meusambong ngon ureuëng nyang tapeureulée. Meunyoe nan cit tanyoe seumayang, geujok seumayang lé Allah, seumayang nyan na lumbôi. Puta lumbôi seumayang, ci neukalon. Siuroe simalam nyang taseumayang limong boh watée 17 rakaat. Rukun seumayang nyan lumbôi. Rukun seumayang 13 peurka, nyoe 13. Meusi lôn peugah 17 neupatéh peue? Han. Ha, kiban kon 17 ku. Rukun seumayang. Ha, nyang geupeugah 13 hana si tumakninah. Meunyoe tamah tumakninah, puta tumakninah na piôh lam seumayang. Teuta rukuk Allahu Akbar, piôh bék Allahu Akbar, nguap, nguap, nguap laju wai. Hana si. Nyan na tumakninah bak rukuk, bak beudôh, bak sujud, beudôh, na tumakninah ka peuet boh teumpat. Pat 13, 17. Nyan meunan. Meunyoe meunan ata ka biasa 13. Rukun seumayang 13 nyan geubagi lhée. Meunyoe bahasa ureuëng beuet taklok keupada lhée macam. Puta teuma lhèe macam nyan. Na geubagi rukon qalbi. Nyang keudua rukon qauli. Nyang keulhèe keumudah lé meunyoe kamoe phom. Mangat tapeugah haba Encep Magaso. Ureueng carông-carông mandum. Ha, tinggai mita salah lôn sagai malam nyoe. Biasa ureueng carông meunan mita salah gob. Rukon kalbi puta, kalbi até. Nyang iduek bak até nyan saboh sagai. Puta iduek, niet, niet bak até. Nyang bèk salah seuôt. Na ureueng tayang-tayang niet pat iduek bak nafah geuseuôt. Iduek niet bak até, saboh nyang bak até sagai. Meunyoe meunan sidroe ureueng geudong seumayang, geukheun usalli fardal maghribi, seumayang maghrib. Nyang bak geukheun usalli nyan nyoe niet, nyoe niet, kon. Kon niet geuh. Meunyoe meunan pat cit niet, ata lam até. Nyan. Ata lam até nyan, nyan niet. Nyang kheun ngon babah usalli nyan, nyan kon niet. Nyan lafai niet. Meunyoe hana kheun nyan jeuet-jeuet. Teuma keupeue takheun lafai niet? Ngat peukong niet lam até. Meusti sidroe ureueng ban geujak, "Allahu Akbar." Jeuet. Lam até geuh, "Ulôn seumayang peureulèe maghrib," geukheun kan. "Ulôn seumayang peureulèe maghrib." Ka abéh urusan. Hana peugah lhèe-lhèe peukara, sabab hana maghrib kali nyoe 3 ukeue 4. Nah, teuma meunyoe na ikot imum, taseuôt ikot imum sagai. "Ulôn seumayang peureulèe maghrib," ikot imum, "Allahu Akbar," ka abéh urusan. Nyan nyang iduek lam até niet. Meunyoe meunan meusti teukeudi hana beutôi niet nyan, geutueng seumayang tanyoe lé Allah. Rukon seumayang lhèe blah. Nyang peurtama niet, kan? Nyan niet nyan hana beutôi, nyang 12 teuk ék geutueng. Ban 12 reuloh, meunyoe galak geureuloh saboh. Saboh reuloh niet mandum hanjeuet pakè. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon, peurtama Allah geukalon tanyoe bak peubuet bak akai droeneuh. Bak até. Até phon neukalon, nya, meunyoe meunan Allah geukalon tanyoe bak até. Nyang keuh meunyoe ureueng teungku ci neueu lé Allah geukalon bak até, manusia mantong ikalon ureueng bak até. Maka manusia nyang kalon manusia bak wajah, teududoe keucewa. Le that. Artis ngon artis imeukawen dubna lagak, peurumoh lagak, lakoe lagak, teududoe sikharot. Meucre, pakon keucewa, pakon ikalon bak muka, kon kalon bak até. Mayek geutanyoe. Macik geutanyoe jameun geumeukawen, neueu ci geumeukawen, ata geujok lé yah. Linto geujok lé yah, dara barô geujok lé yah, tueng laju nungku. Padahai nyang taeu hana ganteng, tapi hana meucre-meucre. Sigoe geumeunikah jameun peuet goe kai ganto-ganto kuaket, geuh nyan mantong ngon lakoe that. Tanyoe uroe nyoe lheueh cap uroe nyoe tameunikah 3 buleuen buku nikah galoi teubiet, awai teubiet buku cre. Beudôh jak u Arab jak meunikah, hi Arab ideh meunikah lheueh posting lé nyan, woe keunoe cot meukaso meucre kan gura nyoe. Pakon takalon bak muka hana takalon bak dudoe keucewa. Sidroe ureueng inong teududoe lawét nyoe kan kana media sosial. Teududoe meucurhat teuh bak TikTok, bak IG, Instagram, bak Facebook. Kalon nyang na teungku-teungku sidroe lam kawan nyan inbox. Peugah bak teungku, "Teungku, jeuet lôn curhat bèk ôk." "Jeuet." "Teungku, lôn teungku kan keucewa that lôn teungku ngon lakoe teungku. Lôn seudeh that teungku." "Pakon?" "Lakoe lôn brok that akai teungku." Aci neukirém foto lakoe neuh, pliak kirém, ganteng ngon lakoe. "Ganteng memang ganteng teungku, tapi nyang mangat ku gantueng geuh." "Pakon?" "Lakoe lôn teungku kok brok até teungku. Ilôn tiep-tiep malam lhèe goe jatah keunong poh teungku. Lagèe jép ubat batok rutin lhèe goe. Ilôn teungku masalah geupoh cit ka sabe-sabe teungku. Tapi nyang paleng sakét teungku, lôn geuteunak ayah lôn ngon mak lôn teungku. Mak lôn ka meuninggai, ayah lôn ka lam kubu, geuungkét teungku, geukheun peue nyang teusuet. Lôn han ék lôn theun teungku meutuwah. Keucewa lôn deungon keuadaan, lôn teulah, lôn meunyeusal kumeukawen ngon gobnyan. Padahai awai uroe jih na cit teungku nyang lakèe lôn, han kutem lôn cinta keu gobnyan." Tatanyong padum boh aneuk miet, lapan teungku. Meunyeusal lapan boh aneuk miet. Na nyang peugah bak teungku, "Teungku, mintalah laén sidroe nyang jeuet keu imum. Yang bisa membimbing lôn. Lôn rela teungku walau dipoligami, meupuli pantai hana pat pakai lé." Pakon? Ternyata kalon bak muka, kon kalon bak ati. Manusia mantong kalon bak ati, Allah kalon bak ati. "Innallaha la yanzuru ila aswarikum, wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon bak wajah, tampan geutanyoe, rupa geutanyoe, harta geutanyoe. "Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah geukalon bak até ngon buet geutanyoe. Hai mi e, na tom leupah nu Banda Aceh. Na tom leupah nu Medan. Teunijak bak jalan neukalon na tutu reuloh, na titi reuloh, itipék pamflet kuneng tulisan itam. Putai tuléh ubé raya inan, "Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki." Nyoe jalan reuloh putai tuléh, "Hati-hati, jalan sedang ada galian, jalan sedang ada perbaikan." Sabe tuléh hati-hati, na aneh? Na aneh? Hana taseumike pane aneh. Tapi teuh taseumike aneh. Ureuëng mé moto geukalon ngon mata, nyoe kan? Na supir moto buta? Hana. Nyang mé moto na mata, nyang mé Honda na mata, tapi tulésan hati ha, adak meudeh kon mata-mata tuléh. Mata-mata titi reuloh bék neupet mata reuet lam uruek keumah ma neuh. Dak meudeh kon meunan jih tuléh. Teudong moto ngon rem, teudong Honda ngon rem. Pakon hai tuléh rem, rem, bék tuwoe neuh rem tutu reuloh. Tapi nyang ituléh mandum hati-hati. Nya kan? Keupeue ituléh hati-hati? Meunyoe até hana gét, beugét mata jeuet. Mata geuteubleuet rem gét. Idong peulisi lé sitôp. Ho, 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 ikheun peulisi geunyang brok até. Puh, ho, ho, ma keuh ngu geutakat. Puh peulisi keudeh sigoe lam lueng, geunyang-geunyang meusigoe keumah ma geuh. Meunyoe meunan neukalon Allah kalon bak até. Rupanya bak tutu nyang reuloh di donya hati-hati meutuléh, di akhirat na titi peue hana? Pajan leupah droeneuh keudeh? Di akhirat na titi nyang terakhir, yaitu titi Siratal, bak titi Siratal Mustaqim na pamflet di deungoe. Puta meutuléh, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Nya tulésan bak titi Siratal Mustaqim. "Yauma la yanfa'u," uroe nyoe kheun Tuhan, "la yanfa'u," hana manfaat, "malun," harta, kon ngon harta lewat bak titi Siratal Mustaqim. "Wala banun," hana yum aneuk keuh. Aneuk-aneuk kah hai peuseulamat keuh inoe. "Illa man atallahu biqalbin salim," nyang na ureuëng nyang meurumpok ngon Allah, keucuali ureuëng nyang seulamat bak titi nyan nyang troh meurumpok ngon Allah, biqalbin salim, ureuëng nyang gét até nyang seujahteura. Neu até. Nyan barô leupah. Meunyoe meunan di donya seulamat bak titi reuloh ngon até, di akhirat pih ngon, meunyoe meunan Allah geunilai geutanyoe nyang peurtama até. Na rukon até beugét. Até ka gét até teungku, nyang keudua na rukon qauli. Puta rukon qauli lam seumayang? Bacaan, Fatihah tadi. Nyan rukon qauli beurôh. Beurôh rukon qauli. Meutuléh lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah, ya Allah, kami jalan yang lurus, jalan nyang gét. "Siratal ladzina an'amta 'alaihim," lagée jalan nyang ka lheueh ureuëng-ureuëng awai nyang ka lheueh neubi nikmat, ya Allah. Nyang meunan tapeugah bak Tuhan. Teunyata tanyoe ban tadong tabaca teuk, "Ihdinas siratal mustaqim." Meutuléh ngon sad, tabaca ngon sin. Siratal takheun. Aci lop kamus basa Arab, siratan nyan keupitieng makna, bieng. Meunyoe lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim," neutunyok keu kamoe, ya Allah, bieng nyang teupat. Tinggai cot makaso lakée tunyok ubieng kong kudeh upang wa tajak. Geutueng seumayang Tuhan. Ha. Watée neusujud bak tika peue taneukheun. Droeneuh mi watée neusujud bak tika peue taneukheun lam seumayang. Peue buet jatuh bangun droeneuh. Lam seumayang peue jatuh bangun. Ci deungoe lôn kheun. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nyoe. Ka jameun ka salah nyoe. Hai teungku, teungku peurunoe lagée nyan, teungku-teungku salah. Teumike lé ureuëng sang Teungku Wahid nyoe aliran sesat. Mandum ureuëng lagée nyan ikheun, kon nyan nyang salah, bak neubaca salah. Nan teupat salah. Ci neueu lôn peurunoe droeneuh bak aleh ba malam nyoe, bék talop mahli keudeh. Ha, ka bak aleh ba ju lagée jameun. Keunan payah takisah. Aleh ipoh in teubaréh peue? Ci ju lagée jameun. Aleh ipoh in teubaréh a. Meunyoe in ipoh in, ka hana soe-soe lé. Aleh ipoh in teubaréh a, in ipoh in teubaréh. Nyan a cit, nyang kheun teubaréh o na. Hen huruf angka laén, pakon baca saban. Meunyoe meunan meunoe jih, nyang keujeuet payah tateupeue adak ka hana jeuet mandum basa Arab, nyang ata lam Quran nyan beujeuet, ata lam seumayang nyan beutatu'oh. Nyang ata lam seumayang mantong. A'la nyan puta makna tinggi. Subhana maha suci, Rabbiya Tuhan lôn, A'la nyang tinggi. Meunyoe meunan A'la nyan meutuléh aleh ipoh in. Aleh. Itanyoe pih ka lheueh tapeurunoe ureuëng aleh, nyang ureuëng peurunoe aleh nyan pih salah cit. Aleh. Lam Quran hana aleh. Na aleh lam Quran? Na, tapi bak tabaca salah, kon aleh, alif. Na tam neudeungoe ureuëng beuet meunoe. Alif Lam Mim. Na? Hana. Tapi na ureuëng baca, na calon caleg. Calon caleg, itéh Quran, Alif Lam Mim geubaca alama. Alama. Alah, hana tatamah saboh teuk, alama kah. Yasin, Yasin kan geu-eu ta meutuléh nyang keunan tulésan bahasa Indonesia lom nyoe. Teutuléh Yasin ka i double I teungku. Ya, si, i, i, ni peugah. Igat nyan geng meutuléh nyan ju. Yasin geubaca. Duduk nan, geucaleg. Tajak lalang blang ni. Kai lah. Nyang keujeuet hai tem gét-gét agama geutanyoe. Nyang model-model nyan. Tadeungoe teuk presiden gob, lagée tadeungoe presiden Turki na. Erdogan teuibeut, Erdogan, lagée kara, lagée kari, kata. Tadeungoe presiden-presiden laén mangat, deh. Ha, tadeungoe presiden tanyoe, alah ka keuhom ka jeuet nyai lé dang-dang ngon toh laén. Bukai. Laén pun tapeugah brat, tapeugah hidroe. Han tapeugah, hai ta-eu. Ka, meunyoe meunan a, a, a'la, aleh poh in, a nyan. Meunyoe a kiban cara takheun beuteuhah babah, a. Teuh takheun in kiban. Ain, ain, nyoe ho lam rukuk meusu, ain, ain. Meunyoe meunan aleh ipoh in kiban cara takheun. Ya, subhana rabbiyal a, beuteuhah babah. Ain beumu'ot lam rukuk. Subhana rabbiyal a, a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Meunan payah baca. Citre tu. Citre ju keudroe maséng-maséng. Teuh-teuh subhanallah. Subhanallah. Ah, lah, hai teungku hanjeuet kuota nyang keu lôn. Ijih seumayang nyang geuheuet lé Allah, nyang geumeukeusut lé Allah, beulagée heuet Allah, cit payah. Maka peureulée meurunoe sabe. Itanyoe nyang taseumayang uroe nyoe kon lagée heuet Allah, lagée heuet geutanyoe. Maka seumayang lagée heuek tanyoe, jeuet lagée heuek tanyoe, Allahu Akbar, sami Allah liman, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, hum ya Allah, hentung, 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 jok gob lé. Meuramah teuh. Aci deungoe lôn baca nyoe, malam nyoe bak aleh ba tapeubeuet keulai nyoe. Kak, aci deungoe nyoe. Boh teungku, meunyoe teungku-teungku nyang ka ahli, ka geuteupeue nyan, ya kan? Ci deungoe, boh teungku imum barangkasoe ci deungoe. Ci deungoe lôn kheun nyang mudah-mudah, meuteungku Qul huwallahu ahad. Ka? Ci deungoe lôn baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Na beutôi, ya? Na beutôi? Nyoe nyang peugah salah, beumupat salah, bék lheueh peusalah gob teuk, pat salah. Hom. Leubeh parah droeneuh salah. Saban lagée rapat di meulasah. Beudôh bak geuchik, geukheun bak geuchik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na keuh rapat malam nyoe, taneuk peugah masalah péng nyang ibi bantuan uroe nyan. Jadi tanyoe na ibi péng tahap peurtama uroe nyan 50 juta, baroesa ijok 50, berarti 50 tambah 50 jumlah bandum 90." Geubeudôh sidroe ureuëng geutunyok jaroe, "Pak Geuchik, salah nyan." "Kon, Pak Geuchik, kon, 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 ya, Pak Geuchik, kon, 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 nyan." Geuseuôt Pak Geuchik, "Nyang kon peue ta?" "Hom, Pak Geuchik." Nyan leubeh parah geuh nyan ngon Pak Geuchik. Watée lheueh tapeusalah ata gob, beuna nyang beutôi ata droe, nyan barô jok peusalah ata gob. "Pak Geuchik," takheun, "salah, Pak Geuchik. 50 tambah 50, hai limong tambah limong keu 10, Pak Geuchik, peubuet 90." "Oh ya," kheun Pak Geuchik, rab meuramah 10. Meusi nyoe cuntoh keumat. Nyang meunan cit, teuh lôn kheun tanyoe, salah nangku, pat salah. Ka hana pat. Ci deungoe lom lôn ulang. Ci deungoe mi ata ka takheun, "Qul huwallahu ahad." Dua boh salah. Qul. Nyan qul, lam reukueng teuh, qul. Qul, katakan Tuhan itu satu. Tapi meunyoe tabaca ngon ujong lidah, kul. Bak ujong lidah, kul, bahasa Arab, akala ya'kulu kul, pajoh makna. Maka ureuëng Arab ikheun, "Tafadhal ya akhi, kul." Silakan hai syedara lôn pajoh. Kul, bak ujong. Meunyoe meunan qul lam reukueng, katakan. Meunyoe kul bak ujong lidah, makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak bu ibi, ibi talantak teuh qul huwallahu ahad. Teuteupeue makna makanlah Tuhan nyang satu, ka pakat pajoh Tuhan. Ahli nyan nyang jeuet keu masalah bak ujong. Nan deungoe? Ikah nyak pih karu hai. Teungab keunoe purnoma keu siat malam nyoe. Ahad. Nyan ahad dua boh tulésan. Woe rumoh teuk cok polpen, ci tuléh bak keureutah nyoe talôn peugah aleh. Ha, nyan tatuléh ha, tahu bupanyang meunoe. Bak ujong taboh dai maté, peue ta takheun. Ahad, tuléh saboh teuk aleh. Ha, bak ujong tapeugah ta dua boh titék maté, peue ta takheun. Ahad cit. Pat beda? Meunyoe meunan, meunyoe dai maté beda ngon ta maté. Meunyoe dai maté geukheun lé ureuëng awai, nyoe tajwid jameun. Teuh maté ba tinggai beuk. Teuh maté dai tinggai, meunyoe deuk ramé ureuëng teuingat. Teuh maté dai beutinggai deuk. Maka ureuëng awai teuh geubeuet, ci deungoe. Ha, meusi ba maté ujong, ba maté ba, ulul albab. Kon bai poh ba ujong. Watée maté ba beutinggai beuk. Maka teuh geubeuet lé ureuëng beuet meunoe. Ulul albab. Ha, kon beuk nyoe. Teuh maté dai beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid. Asai dai ujong. Innaka hamidum majid. Nyan barô dai maté. Meunyoe hana meudeuk, ba mata maté. Ahad, puntông, maté dai. Meunyoe lam seumayang, bateue seumayang lagée nyan baca. Lam khutubah Jumat, bateue khutubah Jumat. Meunyoe kon lagée lôn peugah, ci cok surah lôn ba bak ulama nyoe. Nyan. Nyoe surah nyoe pernah lôn tanyong bak Abu Paloh Gadeng almarhum. Ya, nyoe surah nyang geusurah lé Abu Paloh Gadeng. Ya, bateue bah lé Abu. Ya, meunyoe meunan Teungku beugét-gét. Ya, neukalon. Tapi nyoe bék salah peubuet. Bék enteuk teuh lôn peugah sai maté dai tinggai deuk, beudôh aneuk muda, jak dong imum. Tinggai amanah Teungku Wahid sai maté dai tinggai deuk. Meusalah teuh bak peubuet. Qul huwallahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Lam yalid wa lam yulad, deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, deuk. Nyan ka jeuet woe jak pajoh bu lé gisa lom deuk. Nyan, meunyoe meunan tapuwoe bak thon. Puwoe bak thon. Nyang peurtama rukon qal, nyang keudua rukon qau. Meusi rukon qauli nyan salah, nyang tabaca-baca nyan salah. Geutueng seumayang tanyoe lé Allah. Geutueng niet tanyoe lé Allah. Ha? Meunyoe meunan Teungku teusalah babah han geutueng até Tuhan. Meunyoe meunan teugét até beugét babah. Ha, ni. Teurukon kalbi gét, até beugét, babah beugét. Na ureuëng até kok gét, babah hana gét. Geukheun lé sidroe ureuëng nyan teu-u, tangku ta-eu teungku kan, babah lagée nyan, kok parah babah. Tapi até kok gét teungku, han jeuet pakai. Allah peugah han jeuet pakai. Sidroe ureuëng até, babah gét, até hana gét, nyan pih han jeuet. Nyoe bak babah. Astagfirullah, insyaallah, masyaallah, tabarakallah, até meuhantu blau. Nyan dum, keujadian ureuëng tu. Nyoe bak babah tadeungoe, insyaallah, nyoe keu Allah, até meuhantu blau lé. Teugét até beugét babah, teugét babah beugét, ka dua boh. Ilong nyoe seumayang peugah bék na peukoh laén deuh. Jeuet meunan dakwah Meulayu. Oh, geulantoe beuet ju Meulayu. Nyang keu, peue lucu nèk ka. Jak woe lé kah keudeh. Teungoh tapeurunoe seumayang ma ibu lucu ibu ka. Teungoh peurunoe ma keu seumayang that jai salah ka. Nyang keu lhée fi'li. Fi'li nyan buet. Buet beubeutôi, maka lam seumayang rukuk, iktidai, sujud. Nyan teuh tasujud na anggota-anggota sujud. Teuh anggota sujud tujoh boh. Dua jaroe beukeunong bak tika. Dua teuôt, dua gaki beukeunong bak tika. Dua, dua, dua ka nam. Tamah dhoe saboh, tujoh, teuh tasujud beupat. Meusi teuh tasujud nyan teuôt ka keunong, jaroe ka keunong, gaki ka keunong. Ulée teuh tacunggok u ateueh meunan, geutueng seumayang Tuhan. Han. Ulée ka keunong, jaroe ka keunong, teuôt ka keunong, gaki tajungkat teuh tasujud. Geutueng Tuhan. Le keujadian nyan. Teuh geusujud, aki meujungkat. Ujong gaki beukeunong bak tika. Ilong hana gaki Teungku, nyan laén ceurita. Nyoe nyang tapeugah nyang na gaki. Maka anggota tujoh beupah bak tika seumayang. Meunyoe hana pah anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Nyoe nyang aneh geupeugah Tuhan bak tujoh-tujoh nyoe hana tateupeue keuleubehan. Jadi Quran nyan 30 juz Teungku, meuwoe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Dalam seumayang na ayat, ayat 7, oh, dalam Quran na ayat, ayat 7. Dalam Quran na ceurita aulia tujoh, surat Kahfi nyan. Aulia tujoh. Dalam seumayang na anggota tujoh. Nuraka tujoh. Uroe geupeugah Tuhan tujoh uroe. Malam tujoh malam. Nyang tujoh-tujoh. Neuk keuleubehan tujoh. Sampai guha nyang teukeunal bak geutanyoe di Aceh di Pidie guha tujoh. Meunyoe neujak bak lôn u Langsa keudeh lingkeue laôt payah tajak taék bot bak teungoh laôt pulo di Pusong Langsa nyan, Pusong Langsa na teulaga-teulaga tujoh. Di Sabang na sumur-sumur tujoh. Tajak u Medan Teungku, teuh taéh bak hotel, hotel bintang tujoh. Tamong pulisi Teungku nyang paleng rayeuk pangkat tujoh neuk bintang, tujoh. Ubat sakét ulée nyang teukeunal di Indonesia keu bintang tujoh. Tujoh. Peumain bola nyang ithée donya Cristiano Ronaldo lumboi tujoh. Tujoh. Pancuri nyang ithée cét Makassar pancuri tujoh. Burông nyang ithée daerah nyoe keu burông tujoh. Tujoh. Nyoe hana tupat keuleubehan tujoh-tujoh. Nyoe lôn éh nan sagai laén tamah droeneuh. Tujoh. Maka nyoe keu anggota tujoh nyoe beugét teutasujud. Meunyoe meunan Teungku ci neukalon lom, beutôi até, beutôi babah, hana beutôi buet, geutueng Tuhan seumayang. Ha. Jadi udeb tanyoe lagée nyan. Teuget até beugét babah, teuget babah beugét buet. Nyan lhée macam nyan item meusapat, ka gét tanyoe. Nyan barô geucinta tanyoe lé Allah. Bék sampai até gét, babah gét, buet hana gét. Buet, oh, ma, nyoe ya Allah, nyoe até tapeugah sang-sang babah, masya Allah, ya Allah, alhamdulillah. Buet, oh, ma, awak nyang teungoh-teungoh prang Palestina jih. Meu-Israel jangan buet. Ya, beuna, han geutueng lé Allah. Meunyoe meunan tiga penilaian Allah pada manusia. Pertama, hatimu, kedua, mulutmu, ketiga, perbuatanmu. Ketiga-tiganya harus sinkron. Nyan tuléh bak status. Imiyup teks Teungku Abdul Wahid. Nyan bak status. Allah melihat kita pada tiga macam. Pertama hatimu, yang kedua lisanmu, yang ketiga perbuatanmu. Ya, meunan geupeuék status. Hana soe like Teungku, geulike lé malaikat. Kheun malaikat keunoe jak, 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 like, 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 sigoe sapo, like, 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 like. Mai hana meutuléh nan, tapi nyan singoh ngon status nyan nyang geupeuleumah nyoe. "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Teuka meuiman keu Allah, falyakul khairan, peugah beugét. Nyang keutuléh, tuléh beugét. Nyang meunan jih. Bék tuléh status, "Malam ini hujan." Mandum jiteupeue ujeuen, peue kah peugah hari. Urusan BMKG ka urusan kah. Galau banget. Nggak bisa tidur. Nyan teuh, nggak bisa tidur, kacok ulée, kaculak, kaculok lam umpang hai nong hai. Ka? Meunyoe meunan lhée macam. Cinta Allah keupada geutanyoe, ya, bak lhée macam nyan. Meunyoe gét até, gét babah, gét buet, Allah sayang pada tanyoe. Nyoe keuh nyang geupeubuet lé Nabi. Meunyoe meunan cinta geutanyoe keupada Nabi, bak lhée macam nyan cit. Cinta keu Nabi nyang peurtama ngon até, até beucinta keu Nabi. Nyang keudua, babah. Cinta ngon babah keu Nabi beu le meuseulaweuet. Nyan keuh maka lagée lôn peugah bunoe. Seulaweuet nyan hana meucéh irama ari keudeh-keudeh. Lagée seulaweuet jameun jeuet, asai beuna pahala. Han jeuet kudungku meuirama that. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka jeuet nyan nyoe. Ma nyang leubeh gét seulaweuet kan, nyang leubeh afdal kan beulagée lam seumayang ju kan. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, trok fil alamina innaka Hamidum. Nyan nyang leubeh gét. Ka han ék that panyang that ka kaya. Sira duek ju Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Tanyoe ka ureuëng tuha-tuha apa ék takarat lom. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka jeuet. Daripada lôn seulaweuet hana pahala. Ci deungoe lôn kheun saboh nyang seulaweuet nyang teungoh viral lawét nyoe, tapi salah. Ci neudeungoe keuh? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyang salah nyan. Salah seulaweuet nyan. Nan teupat salah. Ha, droeneuh hana haleue trok bak keunan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam ikheun, alai ikheun. Meutuléh alaihi. Meutuléh alaihi, meucicok jih aku tuléh ilong beuraya inoe. Alaihi, tapi jibaca kon alaihi, alai kheun gadôh hi. Hi nyan dhamir, dhamir iwaw likot. Alaihi di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wasalam dan sejahtera. Iji meunyoe gadôh huruf bahasa Arab hana peue makna. Maka dhamir nyang peunteng. Iga nyan meuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad, Sallallahu alaihi wasallam. Ka hana makna nyan. Hana meurumpok pahala. Keupeue lagak that irama ri? Salah nyan. Ban-ban nyoe na lôn tanyong bak Abu Manan Blang Jruen. Abu Manan. Na geujak-jak Abu Manan daerah nyoe? Abu Manan, aneuk murid Tumin nyan. Ulama uroe nyoe nyang paleng teukeunal nyan, bak TikTok dum ngon gobnyan, ipeue Abu Manan seumeubeuet. Lôn hana pre-pre lôn ikot gobnyan. Sai na i gampông, sai na jih beuet, baroesa jih na i Bireuen, na i Bireuen lôn piôh lôn jak beuet bak gobnyan lé siat. Meunyoe hana patéh, meunyoe meurumpok Abu Manan, neutanyong bak Abu Manan, "Ku Wahid nan turi Abu," insya Allah geuturi lôn. Nyan, meunan. Hai kon peugah keu jih nyoe, artinya na sabe lôn sajan Abu Manan. Lôn tanyong bak Abu, "Abu, meuseulaweuet nyan nyoe makam doa peue makam syair, Abu?" Ha, geujaweueb lé Abu, "Makam doa." Artinya, tanyoe meuseulaweuet nyan teungoh tameudoa. Beda ngon syair. Syair beda. Meusti syair meunoe takheun. Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada'. Nyan syair. Thala'al nyan keu ureuëng Madinah kheun, telah terbitlah bulan purnama, teutrok Nabi. Watée trok Nabi dari Meukah Madinah, lagak that Nabi kheun, "Thala'al badru 'alaina," telah terbit bulan purnama. Teutrok Nabi, geutrok buleuen purnama. Nyang keu jih ikheun-kheun kana aneuk miet lagée meunteuk hadrah bunoe. Teutrok linto tanyoe, ban trok linto kheun tanyoe, "Thala'al badru 'alaina," telah terbit bulan purnama. Nyan meunyoe hana taeu linto. Ban taeu teumuka linto cit payah tabalek. Telah terbit bulan gerhana. Gerhana le linto. Teuta-eu linto ngon ban moto di abang duai. Kon tahina itam, ilong itam cit. Tapi nyang gura lheueh itam kulét, itam até. Maka bahasa ureuëng tuha jameun, ka gasien bék beu-o, ka itam bék kuto. Ka itam kulét bék itam até. Sigoe minggu barô iwoe cat makasoi meulinto meutuwah nyan, duku-duku imum icok lé Kapolsek. Sabu-sabu sikhan uni po. Teungku imum icok teungoh malam, geuseuôn keu imum ma, geuikée seulama jeuet keu imum, keu kali nyoe iba kée keu Kapolsek. Padahai yue peugah mantong bak teungku imum, tapi gobnyan-gobnyan kayée ka iteubiet reuôh. Nyan. Maka kan, ci deungoe lé. Ci deungoe nyoe seulaweuet nyoe salah. Sidroe ureuëng kheun seulaweuet meunoe, "Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam." Ya, panyang Muhammad wasallam. Salah. Aci neutuléh Muhammad nyan, Muham bak Muham jih nyang meutasydid nyan. Ghunnah nyan deungung, idgham. Sallallahu ala Muhammad. Mat beuputoh. Sebab ka maté pane panyang. Ijih baca, "Sallallahu ala Muhammad." Mat. Nyan meukan tamu mat-mat ban gampông baru panyang. Sallallahu alaihi wasallam. Lam teuh nyang panyang nyan. Keucuali tajak bak gampông Bang Pirsa keudeh u Banda Aceh baru panyang lam, sabab na lam lagang inan. Lam peunurut bak gampông nyan. Nyan baru panyang lam. Nah. Lôn tanyong bak Abu Manan nyang kiban huköm ureuëng baca, hareuem baca meunan, hareuem. Kan hareuem baca seulaweuet, bèk salah. Hareuem lagèe nyan baca. Ata hana panyang ka tapeupanyang. Nyang keujeuet bak nyang panyang tapeupanyang, bak nyang paneuk tapeupanyang. Ih, tanyoe kan nyang bak lét irama, meurama teuh mandum. Ya, nyoe beujeuet keu peungalaman ukeue. Tiep na ureuëng baca nyan bèk meunuseuôt pih nyan. Ha, bila peureulèe takheun, hai ho, bèk lagèe nyan baca, baca lagèe biasa mantong. Nya, meunan. Ngak meurumpok pahala. Nyang keu cinta keu Nabi, nyang peurtama cinta ngon até, nyang keudua cinta ngon babah beuleu meuseulaweuet nyang na pahala. Ka dua boh. Nyang keulhèe, cinta keu Nabi ngon buet. Nya fi'li ngon buet. Nya ngon buet maka tapeugét khanduri mulod. Nya cinta keu Nabi takorbankan harta. Jadi meunyoe ka cinta, ikheun lé ureuëng Malaysia jameun. Nan teupat Malaysia? Hana. Hai rak pangwa keunan ju tajak. Kheun peunyanyi Malaysia jameun meunoe kheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Anu, "Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan." Meunyoe ka cinta, tajak beusajan jih. Bèk lagèe aneuk muda-muda cot makaso, na lam HP na gamba Luna Maya, teuh malam kalon, com. "Oh, Dek Luna, aku cinta padamu." Pat kah, Dek Luna? Bèk takheun pat kah Mariana, dek ka viral lom. Nyang gura di Luna Maya Jakarta, meudroe tai teupeue, tanyoe ka mabök tinoe. Nyan kon cinta. Meunyoe ka cinta, "Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan," tajak keudeh. "Walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Meunyoe ka cinta, rela berpisah jiwa dan nyawöng-nyawöng teuh tajok. Alheuh nyan rela berpisah nyawa dan raga, raga-raga tajok. Nyoe ka cinta. Sidroe aneuk dara malam Sabtu ikheun bak aneuk agam, cewek, "Bang, malam nyoe Sabtu, Bang. Singoh Minggu." Iseuôt lé po agam, "Ka beutôi, Dek, soe peugah Jumat dom?" "Kon, Bang, uroe Minggu, Bang." "Man pakon uroe Minggu?" "Tajak u Batèe Ilik lah." Ikheun lé po agam, "Oke, Dek." Si agam nyan buet meukat-meukat eungkôt. Maka raga eungkôt bak punggong honda. Teuh uroe Minggu ipeugah ju. Ikheun lé si agam nyan bak raga eungkôt, "Ho raga, seulamat beupisah uroe nyoe. Keuneuk jak ba barokon kuba surée keumong, kali nyoe keuneuk peukeumong surée sigoe." Lagèe pura-pura dakwah. Dakwah. Na ujeuen lé mantong? Alah, alah. Geutueng doa lé Allah. Doa ureuëng nyoe. Soe meukaôi bunoe? Na ureuëng meukaôi lam kawan, aneuk muda cot makaso. Duek meukaôi kamu, 10 ribèe ka aneuk yatim. 10 ribèe pane na ureuëng. Jadi teuga meukaôi-kaôi meunoe ju. Ya Allah, neubi bèk keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, kareuna dakwah Teungku Wahid. Meunyoe hana ujeuen, ya Allah, 10 mayam méuh keu gobnyan. Hana hék jak peuglah-peuglah. Meunan. Hana jiôh sabab ka kujak lôn keunoe ka hana payah intat tuah lam cu keudeh. Ka. Nanti ka viral lom, nyan, nyan viral. Teungku Wahid, 10 mayam méuh geulakée. Han ka bi tan keu keudeh. Na ureuëng bi. Bukai lé. Goh ka trok cerita. Aneuk eu lah bala nyang wih serius dakwah. Ka serius droe ka hana serius lôn, ya kan? Aneuk eu meusaboh hana nyang mak ape lah kawan. Mana kita tilak-tilak nyan, plek lé gambar karton nyan, terima kasih. Plek iya pi. Nyang meunoe keudeungoe dakwah. Ilôn nyoe lagèe nyoe dak nit kutem dakwah semalam nyoe. Ya, meunan. Bèk lalé ngon HP keudeh, kok sibok ngon HP. Lagèe nyoe ka serius tadeungoe dakwah. Mak ya nyoe. Nanti ateueh popo dua tapiôh. Jeuet kan? Hai po han jeuet droen meudeungoe mantong peugah keunan lôn. Meunyoe meunan cinta keu Nabi, ci deungoe cinta keu Nabi. Ikheun lé ureuëng nyang kheun. Kiban ikheun, meunoe ikheun. Hana tu'oh kheun, neudeungoe lôn kheun. Oh, seunang até tarasa. Nyang kabeh, ha? Hana peue neupreh lé cit nyan tok jeuet ku. Aneuk teuh meunan keuh hi Firsa agam. Jih Firsa agam nyoe agam meusaboh. Sibak agam. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe lahé, pang ulée nyang mulia di dalam buleuen Molot, tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan teunaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan teunaga. Ha, tu. Nyan na saboh album, album, album na lôn ba, Pak. Album foto lôn di dalam. Kai lé, nyan pun preh lé, nyang keu nyan saboh. Nyan 8 thon ka kumeurunoe, nyang keu na jeuet kok. Nyang teuneuk peugah peungorbanan jiwa dan raga geutanyoe teuhadab Nabi. Hai, khauri mulod ka tatem, meuseulaweuet ka tatem, syariat Nabi ka tapeubuet. Na nyang leubeh peunteng, peue nyang leubeh peunteng? Nyang leubeh peunteng peue? Tabeudôh tajak bak na, nyan nyang leubeh peunteng. Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu. Beutaikot Nabi, tajak bak Nabi. Pat Nabi di, peue buet Madiun droeneuh? Iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Nabi di Madinah. Hai, sangkira Nabi mantong udeb sampoe malam nyoe, lôn tuan yakin 10.000 goe yakin, sijuta yakin. Nabi Muhammad troh keunoe geujak u Cot Makasu. Geujak Nabi bak geutanyoe, geujak saweue tanyoe, geupiôh rata rumoh, geujak mumat jaroe, geujak jak bak tanyoe Nabi. Nyan ban cinta Nabi keu geutanyoe. Maék trok Teungku. Habaib, habaib, habib, habib, uroe nyoe pat i Yaman, iho geujak keunoe u Aceh dum jiundang lé gob. Man Nabi Muhammad han geujak. Uroe nyoe dum alat transportasi na kapai, dumpeue na moto, Nabi geujak bak tanyoe keunoe. Tapi pat Nabi hana lé ka wafeuet. Maka Nabi geuteupeue han troh geujak bak geutanyoe, geukheun lé Nabi jameun kan, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe nyang jak saweue lôn, bahasa Aceh, ijak ziarah lôn, ba'da mauti, teuh lheueh wafeuet lôn. Teuh wafeuet lôn kheun Nabi nyan yoh gohlom wafeuet geukheun. Teuh wafeuet lôn singoh jak ziarah lôn, jak saweue lôn, faka'annama zarani fi hayati, saban lagée saweue lôn yoh udeb lôn. Adak Nabi ka wafeuet, saban lagée yoh udeb geutajak. Nyan, meunyoe tajak bak Nabi. "Wa man zarani ba'da mauti," meunyoe ka kasaweue lôn teuh lheueh wafeuet lôn, "faqad lahu wajabat syafaati," maka sungguh wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat kheun Nabi keupada jih singoh bak uroe geupeuwajéb droe geuh Nabi geubi syafaat. Meunyoe tajak bak Nabi. Nyan, maka jak bak Nabi, cinta keu Nabi meunan ku. Jak keudeh, jak saweue Nabi di Madinah. Beutateumeung dong ikeue kubu Nabi, "Assalamualaika ya Rasulullah, assalamualaika ya Habiballah, assalamualaika ya Nabi Allah, assalamualaika ya Safwatallah." Teuma ta-eu ti tanyoe dicot makaso nyoe, meunyoe tatanyong Teungku mandum, sigohlom tatanyong ka tateupeue jawaban. Droeneuh mi na hawa jak u Meukah keudeh, jak bak Nabi na hawa. Hawa cit ka tateupeue. Nyoe nyan jawaban cit mandum bak babah na hawa, hawa. Mam peue jih hana neujak, na péng baroesa peugöt depu Teungku. Tena péng peugöt peugui. Tena péng bloe keudè, tena péng bloe tanoh blang, tena péng tamah taloe jaroe, taloe takue. Meunyoe nyan cara, kon u Tanoh Suci neujak, u tanoh mirah trok-trok. Peulom dan neujak u tanoh apa keudeh. Ya, meunan. Tapereksa teuk uroe nyoe, dicot makaso tajak rata rumoh. Kali lôn kalon tanyoe, dak lam seupôt-seupôt lôn kalon, ya Allah, ureueng cot makaso nyoe taduek lam gampông nyoe pitrah hana tuho boh. Hana soe teurimong pitrah. Teuba bak rumoh nyan inan piôh mai lôn piôh pat na pitrah 80 ploh mo. Bebe raya rumoh hana tuho boh pitrah payah takirém u Palestina sang kali nyoe. Nyan duek raya-raya rumoh. Tapi ci tanyong bak ureueng cot makaso, padum droe Teungku Haji dicot makaso? Nyan nyang bèk tatanyong. Padum droe nyang ka jak umrah dicot makaso? Nyang keu nyan. Na ureueng dicot makaso 300, 400 keuboh KK. Tapi teutap pereksa nyang leupah u Tanoh Suci hana 30 boh KK. Ikei bucong geuh nyoe. Na? Padum droe? Lhèe. Lhèe peugah. Ka lôn peugah 30 tanyoe. Nyoe talôn peugah. Peugah cinta keu Nabi. Dalam panggilan Allah Teungku. Neupreh trok malaikat maut u rumoh neuh. Kan han ék jak. Meunyoe han ék jak ureueng cot makaso, ilôn meulimong han kupatéh. Pakon hana geujak ureueng cot makaso u Tanoh Suci geujak meurumpok Nabi Teungku, meukaleueng bèk ôk sagai, kriet. Na beungéh neuh. Kapreh kèe bak jalan. Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Ngon Allah kriet. Jinoe meusti tajak umrah, 32 juta tabeurangkat. 32 juta, ci pereksa ureueng dicot makaso i rumoh na nyang Honda lhèe boh lam rumoh. Nyoe peukon? Lhèe boh Honda i rumoh. Padum yum Nmax uroe nyoe, padum yum PCX uroe nyoe. Honda nyang model ata aneuk agam nyang model crup nyan keunan. Teuta-ék payah tacrup, teureubah bak aspal baru crup dua-dua. Peue Honda ikheun nyan? Nyang raya nyan. Padum yum Honda nyan. Avanza bak binéh rumoh, Innova bak binéh rumoh. Pageue stylish rumoh geuh. Geupeugah jak, "Hana, Teungku, gohlom na raseuki." Neupreh innalillahi wa inna ilaihi raji'un baru na raseuki. Aci neu lôn buktikan nyoe kriet tanyoe keu Allah. HP kan, nyang HP uroe nyoe. HP. Na nyang lôn eu kan, HP nyang model nyan, keu na nyang model jeuet buka meunoe dua lom. Nyang jeuet lipat nyan. Lôn tanyong padum yum HP nyan, 34 juta, peugah 32. 32 juta, ku teugleng nampak. Malam baroesa lôn jak bloe taloe HP sikrek, kareuna ka reuloh taloe HP, lôn keumeung lôn tanyong teuk bak nyan, na HP second, padum yum nyang 8 juta, barô second nunggu 8 juta second. HP. Nyang model gamba nyang na likot gamba boh apel nyan, ukôb meuhai HP nyang putai kheun, iPhone. iPhone, nyang boh apel nyan meuhai, nyang murah nyang keu boh seutui. iPhone, 15 juta yum. 15 juta, 30, 20 yum HP. HP siat gantoe. Meunyoe 15 juta yum HP, kan dua boh HP sagai ka leupah tu Tanoh Suci. Ilakoe na HP, i peurumoh na HP yum 7, i aneuk ipak 3-3 juta sapoe, ngon HP mantong ka leupah tu. Hana meunyoe keu Tuhan. Gohlom i rumoh tapakèk AC 4 juta yum AC. TV ngku, nyang raya nyan. Nyang raya TV raya. Ban nyoe i Banda Aceh di lôn dakwah, lôn piôh i Meuseujid Raya lôn jak seumayang asa. Bak teubiet nyan, teubiet nyan lôn piôh teuk na ureueng i meukat-meukat elektronik. Lôn piôh teungku, gèt lôn peugah, lôn dong-dong, lôn eu teuk TV saboh nyang ubé meja nyoe raya. Lôn tanyong padum yum, 6 juta 800 teungku ipeugah. 6 juta 800 yum HP, 6 juta yum TV, 6 juta. Ci neubayang teuk, ata lam rumoh mantong, bèk ka hana sie rumoh. Hana sie rumoh. TV 6 juta, AC 4 juta, HP-HP nyan mantong, Honda. Asoe rumoh tanyoe mantong, galom rumoh ka leupah tajak u Tanoh Suci. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh, hai, bloe moto, bloe Honda, wajéb peue sunat? Wajéb peue sunat? Nyang kheun sunat nyan teuh gurée. Meutumbok gurée-gurée nyan lagée nyan. Pat tateumeung huköm bloe moto, bloe Honda sunat? Soe nyang ka meurumpok lam kitab? Meusunat hana itamong, tapi pakon Honda ék bloe, pakon moto ék bloe? Peugöt rumoh, geuyue peugöt rumoh bak taduek, ujeuen bék bulut, su'uem bék su'uem sagai, bék keunong angén, malang ka abéh urosan. Tapi teunyata rumoh geutanyoe sineuk-kalon, 'oh lheueh boh seumén ka boh keramik. Saban lagée tanyoe meuseujid, lheueh taboh keramik, dudoe leueng tika keulai. Meunyoe untuk leueng tika, keupeue cit taboh keramik, adak bak seumén ka taleueng tika, ka beureh cit ka tutôp nyan. Tapi nyang keu nyang beumeulapéh buet geutanyoe. Pasang keramik, ya keramik pih hanjeuet nyan, bila peureulée granit pasang. Taméh rumoh, asai ka teudang, asai bék rhot bubông, ka jeuet, tapi kon beudôh relief. Relief taméh rumoh, pageue tarelief. Peue hanjeuet teungku? Kon lôn peugah hanjeuet. Watée lheueh tawoe idéh singoh peue bak nyan, rumoh peuet lapéh tapeugöt, dua lapéh watée, dua lapéh lam tanoh. Watée tawoe Tanoh Suci. Tapi kon tapeuhabéh péng keunan tatem, bak jak bak Nabi han tatem. Awak Jawa mi ukok ramé jak u Tanoh Suci. Aceh neukalon makanan ekstrem di Jawa, neuku cukôp geuri makanan di Jawa. Di Jawa na istilah ayam tiren. Na dom deungoe ayam tiren? Ayam tiren, ayam mati kemarin. Maté baroe uroe nyoe isi. Pajoh. Di Aceh teungku teungoh tamat sikin na manok jantongan, pak maté. Hana gadôh cit tasi. Takheun, oh, maka maté, bangké. Boh ju. Ah, i Jawa ipajoh. I Jawa uleue, uleue ipajoh. Aci neu, bak YouTube, bak HP ka na ituléh, uleue, icok uleue, nungku uleue, uleue kobra, iteumeung, iteugom ju bak ulée, siap, ikoh. Icok darah, itunggeng darah, ipasoe lam glah, ijép. Asoe uleue ipeugöt keu bakso. Iteumeung buya nungku buya, kulét ipeugöt keu dompet, ipeugöt keu tas, ipeugöt keu taloe keu ieng, asoe ipeugöt keu bakso. Keujeuet idéh i Jawa nungku buya hana tuho meuplueng pih. Itanyoe meunyoe teungoh buya, tanyoe hana tatuho plueng. Nyoe dalam buka. Uleue di Jawa hana tuho meujak pih seutôt, lam uruek iteugom uleue. Itanyoe malam nyoe meunyoe teungoh uleue beunteueng saboh ban saboh kawan plueng. Uleue, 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 nyang poto dari jaoh, ubit raya, ubit raya, uleue beunteueng peuet raya. Neukalon gob i Jawa, kok susah. I Jawa hai mi eu broh jeuet keu péng. Aci neuwoe rumoh neu-eu ateueh bak u, tanyoe ureueng Aceh, ci kalon bak u. Eunteuk neu-eu bak u, padum macam deuh bak mata neu bak u. Tanyoe Aceh. Itanyoe Aceh hana le deuh bak mata teuh bak u, ban ta-eu bak u tuha sibak nyan deuh bak tanyoe nyang peurtama bak u nyan keututu sagai. Koh bak u peugöt keututu, kon nyan sagai. Alèh nyan plah peugöt keu tamèh, ka abéh urosan. Kon nyan sagai dua macam deuh. Awak Jawa ta-eu bak u nyan 10 macam deuh bak mata. Igob ôn u na peue ipeugöt, boh u na peue ipeugöt, tapéh u na peue ipeugöt, bru u ipeugöt keu glok, ipeugöt keu keramik, trok bak bru u. Alèh nyan bak u nyan ipeugöt keu keramik, ipeugöt keu aseubak rukok, jipeugöt keu pingan, jipeugöt keu canca garpu, ipeuduek bak rumoh, ipeugöt keu cicém, macam dum, nyo kan? Nyo kan? Itanyoe ban ta-eu bak u, bum, meunyoe reubah bak u, keu kana WC singoh beungoh nyan sagai. Hai model hana WC, keu teu bak u reubah nyan ju. Ka abéh urosan. Nyo. Aci neu-eu awak Jawa, uroe nyoe ka trok u Aceh teungku. Nyang ba-ba keurupuk, na iba keurupuk ka lam gampông. Bak terminal teungku, keurupuk iba. Ijak lam uroe tarek su uem meugudong-gudong, meujungkat-jungkat, iba keurupuk, tanyong padum saboh nyan, 5 ribèe, Pak, 5 ribèe. Siuroe jiwét 10 kilo lam uroe kha, lam uroe su uem, meunyoe lagot keurupuk saboh ka 5 ribèe sagai. Jeuet ikeureuja Jawa, jeuet ikeureuja. Iba sabe, ipai Jawa keunoe ijak, 5 ribèe. Takheun lagot teuga that, 20 ribèe jeuet. 20 ribèe tapi jeuet ikeureuja. Awak Aceh cot makasoe aneuk muda bak keudè nan tacukai hai. Na keureuja dok seumén, na gaji 70 ka tem, iseuôt hai ikem nyoe 70, 100 jeuet nyoe 70, gak kuduek inoe peugah, gak tujoh duek. 70 ribèe. Ikem nyoe nyan duek na gaji kutem éh éh, item éh éh na. Óh ujong rukok, rukok cap cukai, cukai lé ngon tokok bak. Tokok bak, tokok, nyang tokok bak jeuet. Akai tanyoe ureueng Aceh, boh droeneuh, boh lôn. Hanjeuet tagai ni. Nyan akai nyoe. Padahai ci neueu, ya, awak meukat kacang di luwa, ya, awak meukat kacang. Ci abéh dakwah ci tanyong, padum teumeung péng. Teutoe nanti tanyong nam teumeung péng 300 ribèe malam nyoe. 500 lagot. Malam jih kan, iho u Lamno lôn jak dakwah. U Lamno. Na ureueng inong geujak, jak meurumpok ngon lôn, jak mumat jaroe Teungku Pulan. Cerita, "Lôn Teungku, lôn i Sigli Teungku, i Sigli, nyoe, ngon soe neujak keunoe?" "Lôn jak ba kacang, jak ba kacang, iho u Lamno." U Lamno jak ba kacang, jak seutôt lôn dakwah. Uma ya Allah, inan lam geurutée nyan meulet-let lôn ngon nyan. Geuh nyan ngon becak, kuseutôt ngon moto sayang, ku meuwét-wét, hana moe-moe tinggai ku, ya Allah, syara ku lagée nyan. Tajak-oh geujak meukat kacang. Na nyang pernah iho u Banda Aceh keudeh u Darussalam. Ureueng agam jak mumat jaroe ngon lôn, Teungku. Nyan ni ku tajak-oh kuseutôt droeneuh. Pat droeneuh, ilôn i Sigli Teungku. Man neujak keunoe jak deungoe dakwah, wah meukat balon Teungku. Balon ngon meukat. Ha, meuho tinggai ku, ya Allah, Tuhanku. Ban cara ku, ya Allah, Tuhanku, jak mita raseuki keu aneuk. Dari jauh, dari Sigli geujak ngon Honda lom. Geuék lam seulawah nyan meuputa-puta, meuputa-puta. Lam pruet balon angén, ié nyan pih mangén. Bukai lé peubuet ka keunan. I Jawa broh jeuet keu péng. I Jawa nyang plôk aqua macam neukalon. Seuni di Jawa kon kuah hayeue-hayeue ku i Jawa. Broh-broh nyang ipeugét yum hareuga, ipeugét keutah macam broh Teungku. Entah dudoe na nyang ekspor u luwa nanggroe ikirém, broh ipeugét Teungku. Nyan bai gob. I gob broh jeuet keu péng, i tanyoe i Aceh péng jeuet keu broh. Lôn tanyong bak droeneuh, leumo meusti tapeubloe meurumpok péng meuhan. Neuseuôt tai gob tanyong bèk tinggi-tinggi gob. Mana awak lagèe deh? Hai leumo tai tapeubloe jeuet keu péng meuhan. Jeuet, tapi ci neueu tanyoe i Pidie, leumo bak jalan dum inan. Nyang keu péng, jeuet keu broh. Leumo bak jalan keudroe. Wèk-wèk keudroe malam. Teutajak malam, teuwoe malam, na ipok lé moto geurubak, ipeuduek lé moto rayeuk, hinan teutiek ka maté. Padum yum saboh leumo, 10 juta. Jeuet maté ngon lagèe broh ju. Nyan nyang tai lam gampông, tai tateubiet malam, nyang tatin-tin, iéh bak jalan keudroe leumo, tin-tin, hana beuda-beuda. Nyang kubuka kaca-kaca, kupéh bintéh, puh, bum, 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 ié keudroe meunan. Tong na ikheun, bèk reman that droeneuh ku wahé, neutrön keudeh. Tong na ikheun meunan. Nyan ikheun meunan, kèe kutumpông moto-moto, kuplueng. Nyan, neueu tanyoe ureueng Aceh, meunyoe meunan pakon hana leupah péng le, pakon hana jak u Tanoh Suci. Meuka mulai malam nyoe beuna niet lam até mandum, jak u Tanoh Su, nan deungoe. Pakon han leupah geutanyoe, hana niet. Maka kheun ureueng awai, ureueng tuha, icot makasoe jameun, peue ta geukheun. Meunyoe na até, padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Meunyoe na até, peue ta na até, na niet lam até. Kon até nyoe, leumo bire até. Na niet. Meunyoe na até, na niet, padé diglé iwoe u gam, geumeupadé lam glé jameun. Kôb jai resiko meupadé lam glé, tapi geuteumeung puwoe padé. Ipajoh lé tikoh, ipajoh lé cicém, malam cit bui ipajoh, bibée raya bui. Geupeugah rangkang geuéh lam padé. Geutot suwa jameun, geutot suloh. Ha, geutot panyöt geujak lét bui. Ladôm cit rapai geupeuék. Teuh malam geupéh rapai, pum, pum, pum. Jeuet ku cit ilôn watée nyan. Peue ta nyang cit ka sibok that. Ibeudôh bui, peuluweueng bui, dudoe ka teungeut bui. Igobnyan mantong jaga, lheueh geupiep rukok-rukok, dudoe ka teungeut gobnyan ka jaga lom bui. Habéh ipajoh padé geuh lé bui ka siblaih habéh. Jaga geududoe. Dudoe geuteumeung cit koh padé nyan, dua boh umpang, lhée boh umpang. Geuteumeung puwoe. Nyan meunyoe na até padé glé woe u gampông. Tapi meunyoe hana até, hana niet, padé lam umpang hai geurok lam lusong. Padé cit ka lam umpang bak sagoe lusong inan. Lusong yub moh. Geukheun bak lakoe geusingoh tatop padé. Rupanya ban beungoh ka itôh ujeuen. Poh 12 ipiôh. Geukheun lé lakoe, lusa keudeh tatop. Lusa ka geujak bak ureuëng sakét keunan u Beuracan. Lusa raya tatop. Lusa raya ka geujak bak ureuëng meukawen keunan u Lhèe Glé. Lusa raya tatop. Lusa raya ka geujak bak ureuëng meulinggai keunan u Meureudu. Lusa raya, lusa raya meulinggai droe geuh. Sampoe droe geuh meulinggai, nyang padé han meuteumeung top. Hana niet. Teuma meunyoe na niet, meunyoe na niet lam até brum ujeuen beungoh, ujeuen keudeh, geucok batée nyang ubé boh uweueng, geutot ju batée beusu'um, geusak ju lam umpang. Su'um padé, masak keudroe, geutop ju, han jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Nyang pajoh ka meuteumeung. Ya, artinya meunyoe na niet, di mana ada kemauan, pasti ada jalan, ya, meunan. Ka lôn peugah bunoe cit neueu di Jawa. Na nyang pernah viral bak HP kan, bak TV peuleumah. Keunan awak Palembang sang watée nyan ngon Honda geujak keunan. Nyang geujak haji ngon Honda keunan. Geuba aneuk-aneuk geuh 3 buleuen peurjalanan ngon Nmax. Rupanya troh keudeh nyang Honda geuh nyan 1 miliar na ureuëng lakée bloe. Honda trok Tanoh Suci. Dudoe dari pabrik Yamaha ijok Honda termahal lom keu geuh nyan. Honda meuhai ibi barô, Honda geuh nyan saboh miliar gara-gara ngon Honda geujak yoh Tanoh Suci trok. Nyoe ban-ban nyoe teungku cit ngon itangen. Na kan? Ngon itangen geujak Tanoh Suci. Rupanya i Jawa teungku ngon Honda ngon itangen leupah. I tanyoe ijak makasoe moto-moto meu-u, moto keumukoh na lam blang. Hana jak-jak Tanoh Suci ho cit neujak, neujak lét meunoe. Panas ku malam nyoe, adak ujeuen-ujeuen pih panas ku. Oh, mi, geukheun lé ureuëng, meunyoe lagée nyan dakwah ku, hana kamoe undang lé, ikai pih hana reuncana jak lé nyoe. Ya. Hai tapeugah keu nyoe nunggu kan? Nyang tapeugah nyoe ka tanyoe. Pakon hana reuncana jak u Tanoh Suci? Ci beuna niet. Nyang mulai malam nyoe nyang muda-muda cot makasoe. Beuna niet lagée nyan. Peue habéh péng keu pakèt, meu-en chip, kôb jai habéh péng keunan, meujuta habéh péng keunan. Pakon bak taboh keunan tatem, bak taboh keudeh bak Nabi han tatem. Nyang na niet malam nyoe ho aneuk muda nyoe, panitia dakwah, ci nyang na Honda, ci peubloe keudeh Honda nyan sigoe, na beuhe keuh. Nyang Honda ka ék nyan peubloe, jak umrah kali nyoe. Jak umrah. Lôn, nyoe ka lheueh promosi, lôn kali nyoe rak Pidie lôn jak. Buleuen 12, nyang keujeuet nyoe jak lakée jadwal lôn buleuen 12 hana lé jadwal. Buleuen 12 keunoe jak umrah. Rak Pidie kujak, rak Travel Mahabbah, Sirul Mubtadin Pidie. Ya, nyang meunyoe na kajak rak na, kupreh kah Madinah. Meunyoe na umu teuh, meuhana ka meudoa keu kèe kadang ka maté ku. Meunyoe na ka meurumpok ngon lôn, lôn dari Cot Makasoe teungku neupeugah. Ya, insya Allah tameurumpok ideh. Ya, meunan ci sigoe peubloe Honda nyan. Singoh tadong ikeue Ka'bah ideh. Tamoe beuraya ideh, ideh ikeue Ka'bah tadong. Tamoe beuraya, tamoe tampép-pép. Hai malée teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab han jeuet basa Aceh. Peue yo teuh? Na jak teupeue tayong pép-pép. Ideh tameungadu, "Ya Allah, lôn ka troh keunoe, ya Allah. Nyoe jiôh kujak, ya Allah, i Cot Makasoe, ma ku ateueh kasoe ku kubah, kujak keunoe. Ya Allah, Tuhanku, nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Tuhanku. Nyoe lôn ka troh keunoe, Honda ka kupeubloe, ya Allah. Nyoe kupeubloe Honda kujak keunoe. Neubayeue Honda lôn, tayue bayeue. Neubayeue Honda lôn, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah." Honda Jazz talakée bak Allah. Tapeubloe Honda dua boh ban, talakée nyang peuet boh ban bak Allah. Geubi lé Allah. Allah geubi nyoe. Asai beutôi niet ngon kasat, insya Allah geupulang lé Allah. Ya, meunan. Peue talakée bak peumeurintah? 2024, 2035 keudeh, hana cai-cai, tapreh banjir baru cai. Ya, meunan. Ci talakée bak Allah sigoe, insya Allah. Ya, meunan ku. Droeneuh mi na reuncana jak, meunyoe reuncana jak, mulai malam singoh. Nyang malam nyoe teungoh-teungoh dakwah. Singoh laju, woe peugöt céléng. Peugöt céléng beuraya peuduek bak sagoe depu. Yue tuléh beuraya, yue print, celengan umrah, insya Allah tuléh. Tipék bak celeng. Neu-eu celeng nyang kong beucut. Bék celeng manok, celeng manok nyan kana nyang plastik nyan, nyan bék. Ka lheueh lôn eu nyan, nyan pasoe rak rueng, nyang teutakot tanyoe inong pasoe rak rueng lakoe cok rak punggong. Udeb manok-manok hana meunjak. Geu-eu celeng nyang kreueh bacut. Nyang payah nyang meuurusan bacut bak taplah na. Tabong gas LPG jeuet. Geucok nyang tabong gas geuba bak tukang las nyang geuyue peuruhueng. Geu-eu bék na gas dalam meusigoe ngon jih beurangkat. Nyang ka abéh gas geuba ju ka peuruhueng saboh, ka peugöt ruhueng saboh keuneuk tiek péng inan. Teuh geutiek bismillahirrahmanirrahim. Peuduek bak sagoe dapu. Teuh lé geumagun-magun kana leubeh péng ngon péng-péng leubeh. Jameun geubloe kapai teureubang nyang keu lagée nyan jameun. Cit tanyong bak ureuëng nyoe, nyoe teuh lôn peugah. Jameun breueh sireugam nyan hana péng jameun geucok breueh blah geutiek lam pacok. Jak peusapat teuk ngon breueh sireugam nyan ék bloe kapai. Ngon breueh sireugam jameun geupeugöt meuseujid. Nyoe peugöt. Mai tanyoe pakon han tacok akai nyan awai. Peuduek ju celeng, bismillahirrahmanirrahim, uroe nyoe na leubeh péng 10 ribée, ya Allah. Neubi ya Allah, dangku beuleupah, lôn beubagaih troh, ya Allah, beumudah raseuki, beuseuhat lôn. Beuteumeung jak u tanoh suci, ya Allah. Buka teumeung saweue rumoh droen, ya Allah, dangku. Beuteumeung jak bak Nabi droen, ya Allah, bismillahirrahmanirrahim, 10. Singoh na leubeh 20, lusa na leubeh 50, lusa raya na ôn 100. Nyan meunyoe 100 na pasoe cit bagaih that ju leupah. Ma meunyoe na pasoe 1000, maté droe-droe na han teumeung jak. Ilong gasa bu abah-abah ku Malayu. Ha, ék lé tameuleumah leumbut. Beugak keudeh sang ibu-ibu. Nyan Abdul Samad, nyoe Abdul Wahid. Ka, meunyoe meunan beuna niet lam até. Nyoe kon beungéh lôn nyoe. Meunyoe neusimak haba lôn kon beungéh lôn. Peue pasai beungéh lôn droeneuh ureuëng chik lôn mandum. Tanda cinta lôn keu droeneuh, beuleupah droeneuh keudeh u tanoh suci. Rindu teuh keu Nabi. Nyan nyang beutôi cinta keu na. Ya, maka tapeugöt khanduri mau. Hana deungoe lé, ya. Na weueh neuh. Tak kreueh keu até neuh pajan weueh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang sineuk puta leubeh Nabi nyoe. Tapeurayeuk Maulud Nabi, Nabi ka geupeuleubeh lé Allah. Tai geupeuleubeh Nabi, geupeuleubeh teuk uroe lahé. Meunoe jih teungku rupanya. Eunteuk sipeue-peue ka geupeumulia Tuhan, geupeumulia barang nyang meusangkot ju, nyang meusangkot ngon barang mulia nyan geupeumulia Tuhan. Contoh, Quran na mulia peue hana? Mulia. Kulét leumo na mulia? Pane mulia kulét leumo droeneuh? Kulét leumo lheueh tacaéng, taadée bak pageue, meunyoe kai pajé seureungah, kai peurae lé asée malam kan? Tapi ci cok Quran, kucok kulét leumo, neurah beugleh, neuadée beutho, neupeugah keulapék Quran. Neucop aju beulagak keulapék Quran. Man poh 3 malam ureuëng beuet, poh 4 malam ibeuet. Ban ibeuet kan kai cok Quran. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. Icom Quran. Ban icom Quran ka meucom kulét, pakon meucom kulét leumo, kai meungon ngon Quran. Ci cok kulét leumo, adée beutho ikat keu tambo. Peuduek icot makasu. Peuduek bak meulasah. Na teuingat neuh keu tambo mantong? Nyan kulét leumo teuikat bak drom, nyang teuikat bak tem, teuikat bak iboh, jameun geupeuruhong bak iboh, geulhat geupeugah keu tambo. Mangkam poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayée teungku, iteumeung kayée, iteupoh lhée, iseupot keu tambo. Tambo sawo treb. Meunyoe duek-duek na nyang keupeue payah ta-eu tatam tum jih meunoe. Ka. Sangkira jeuet ipeugah haba tambo kulét leumo, ka ikheun kulét leumo, "Bang, peue jeuet poh-poh lhée neupoh kée?" Geutho lé ureuëng nyan, "Sawo hai limpap." Man sawo keupeue neupoh lôn, maka iseuôt lé ureuëng poh, ikheun, "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh." Ci kameungon ngon Quran. Ya, kucom keu poh 3. Ya, ni, meunyoe meunan ci neukalon kulét leumo imeungon ngon Quran icom lé gob, imeungon ngon tambo keunong. Ya, meunyoe meunan udeb tanyoe nyoe teugantung ngon ku. Maka na adab meungon. Jih geu-eu geupiléh-piléh ngon. Maka na bab piléh ngon lam kitab. Hana mandum ureuëng jeuet tameungon. Ladôm na ureuëng peugah, "Alah Teungku, pokoknya kita berkawan. Kawan itu kan tidak pandang-pandang bulu." Betul, tapi jeuet lihat, jangan yang banyak bulunya pun berkawan. Nyang le-le bulée pih ka tameungon eungkong nyan. Ngon mawah tameungon. Maka meungon meunan jih, ci neukalon meunurot ngon tanyoe hai. Meusi tameungon ngon agen sabu-sabu Teungku, nyan hana payah piep ari. Hana payah meukat ari, tamong polisi, awai tanyoe plueng. Ho namiet muda cat meukaso ka, na tom ka kalon ureuëng nyang meunoe hai, teugeujak ureuëng nyan iteugom jaroe lé ureuëng icom. Ibalek-balek, na tom neu? Tho. Abu Kuta Krueng. Nya kan? Abu Mudi, nya kan? Ah, meunyoe meunan na hawa keu jaroe beuicom lagée nyan lé gob. Hawa, oh, hana payah beuet lé. Hana payah beuet lé. Kiban cit Teungku, tameungon ju ngon ureuëng nyan. Ngon Abu Kuta Krueng tameungon. Teugeujak Abu Kuta Krueng siap, tacok jaroe Abu Kuta Krueng nyang meunan tamat ju, siap, tapeulop lam geutiek tanyoe. Man jaroe tanyoe kan lam geutiek Abu. Taba ju geujak Abu meunan, sampéng Abu ju bék peuleueh-peuleueh. Man tajok ureuëng ka iteugom jaroe Abu, icom ju. Mai jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tajok ju. Man 10 droe ka ureuëng mat jaroe ngon Abu, ék lhée keunan nyang silap, icom jaroe tanyoe. Iteugom jaroe tanyoe. Roh meudua goe icom kan, tanyoe teuingat lam até, ka eu mubuet laju lheueh nyan cirét geuhan teugeu kan. He, meunan. Man singoh teuh hana tameungon lé ngon Abu, meusaleuem hana sobi. Nyan, meunurot ngon. Maka na ngon nyang jeuet tameungon bak keudè kupi. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Hana mandum ngon jeuet ba u rumoh. Na muphom? Peurumoh teuh cukôp tari. Cukôp lagak. Nyan meunyoe gurée-gurée teuh taba u rumoh, geupeurunoe tanyoe u rumoh tangga. Tapi meunyoe na ngon tanyoe, ladôm peurumoh teuh cukôp tari, tanyoe hana ganteng. Tanyoe nyang agam geuta reuloh teuh. Isinong nyan lheueh kiban pih meuramah item ngon tanyoe. Ijih cukôp tari, tanyoe itam kleng teuh. Tanyoe meunan teuk ngon teuh laén-laén, nyang agam laén, kok ganteng ureuëng putéh raya panyang nyan bék ba u rumoh. Ideh keudè kupi sagai lheueh jieb bayeue kupi ka abéh urosan bék ba u rumoh. Tanyoe ngon ganteng ba u rumoh, tanyoe hana ganteng, i peurumoh teuh lagak. Tanyoe buet tajak u laôt, ideh talaboh pukat, i ngon i rumoh tanyoe laboh. Beureutoh pukat. Tutuasan teusuet ih. Bék ba u rumoh. Nyang keujeuet piléh-piléh ngon. Maka teuh geumeungon geu-eu ngon. Nyang ikah nyang dara-dara ka meungon bak TikTok, ka meungon bak Facebook. Sineuk kan putéh-putéh nyan meungon. Meunyoe nyang peureté teumeunak, nyang putéh teumeunak mandum ngon. Leuki-leuki teumeunak, geutak roh makran, meukal-kalah leuh teumeunak, meukal-kal geude. Nyang keu peureté teumeunak-teumeunak nyan kan. Tapi ci neueu peureté beuet, sabe-sabe beuet geumandum. Ya, meunan. Ci neueu moto kan, ijak bak jalan, nyan meungon moto ngon moto Teungku meunurot ngon ni. Teuh Kurnia, teuh idong moto bus, idong baréh bus malam. Teuh idong Hiace, Hiace mandum. Teuh idong moto gerubak, gerubak, meutamon moto gerubak. Jeuet jak ku, u Medan jeuet neujak. Ci neujak dari noe Medan, ci neueu nyoe taloe jalan. Nyang meuneudong neueu jumbo-jumbo, sabe-sabe jumbo. I moto mewah, sabe-sabe mewah geutanyoe geudong. Hai Chevrolet, sabe-sabe Chevrolet, nyang kok mata. I moto meu, sabe-sabe moto meu lam blang. Ha, meunan ni. Ya, maka taeu ngon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, teuka geupeumulia lé Allah Taala saboh benda, geupeumulia barang nyang meusangkut ngon benda nyan. Ka Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah. Tua peuta geupeumulia. Trok bak nan Nabi geupeumulia. Lôn peugah ceurita beuôk jeuet. Ah, ci deungoe. Habéh nyoe tiak woe, lôn teupeue droeneuh ka meukarat. Ai. Nabi nyang peurtama geupeugah lé Allah peue nabi, na teuingat neuh? Nabi Adam, beurangkasoe teupeue. Watée lheueh neupeugét Nabi Adam, ci deungoe, nyoe meunyangkot ngon Nabi Muhammad. Watée geupeugét Nabi Adam lé Allah geupasoe lam syeuruga. Watée trok lam syeuruga, na saboh riwayat geupeugét cicém lé Allah sipasang. Ipo di cicém nyan ikeue Nabi Adam, wék-wék cicém nyan idong cong bak kayée. Dalam syeuruga keu na bak kayée, fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah, na boh kayée lam syeuruga, hana geutham lé Allah, hana geularang. Rupanya idong cicém nyan meumayang-mayang teuk dua. Teumayang dua, igrôp lé keunoe, igrôp lé keudeh, siap lé mayang. Nabi Adam sidroe geuh watée nyan, geu-eu teuh cicém nyan. Teuh geu-eu teuh cicém nyan teuingat Nabi Adam. Nyoe basa geutanyoe. Adak mulông lagée nyan. Na ngon na pat tamayang-mayang. Allah geuteupeue lam até Nabi Adam. Hana peugah ngon babah. Tapi Allah geuteupeue lam até geuceurita bunoe. Até. Geutanyong lé Allah Taala, "Adam, na lôn ya Allah, na Hawa meunan?" "Hawa ya Allah, Hawa, Hawa." Nyang keuyue peugah Siti Hawa. Ya, memang nak seutôt lam kitab tu nyan. Beukeujeut peugah Siti Hawa sebab geuseuôt Nabi Adam Hawa, Hawa. Pane na basa tu nyang geuseuôt Nabi Adam. Ya kan? Keu nyang taneuk peugah lé dudoe geupeugah Siti Ha. Geukheun lé Allah Taala, meunyoe Hawa keu lagée nyan Adam, seumayang. Nyang geuyue seumayang Nabi Adam. Seumayang Nabi Adam. Watée geuseumayang Nabi Adam geusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Rot uneuen, "Assalamualaikum warahmatullah." Rot wie ka teuduek Siti Hawa. Nyang keujeuet watée seumayang jamaah dua ngon lakoe, ureueng inong ka geuyue dong rot wie kan? Hana deungoe lé, ya? Oh. Rupanya ban geupaleng keunoe wie ka teuduek Siti Hawa. Ya, maka peugah na ureueng geutamsilkan bahwa geupeugah ureueng inong bak rusok nyang wie. Rupanya ban geukalon ateueh Siti Hawa, keumpah tari Siti Hawa lagak that-that, mi, cukup na, luar biasa, cukup brat tari Siti Hawa, manusia paleng tari peugah lé Allah. Man pakon neukheun lagée nyan, Teungku, meunoe, tanyoe biasa teubayang teuh ban meunyoe Siti Hawa hana tari. Meusinan ureueng Siti Hawa na teubayang neukeu tari? Hana, nyoe tanyoe lawét nyoe, Teungku. Meusi telepon sidroe aneuk inong, telepon aneuk agam, atau aneuk agam telepon bak salah-salah telepon, itamong teuk sinan aneuk inong, peugah teuk abang aneuk inong. "Assalamualaikum." Seuôt pih na, "Waalaikumsalam." "Siapa ini?" "Abang siapa?" "Di sini Zakaria." "Adik siapa?" "Alah, Bang, apalah arti sebuah nama." "Adik tinggal di mana?" "Banda Aceh." "Di Banda Acehnya daerah mana?" "Oh, di Lampaya." Hai na gampông Lampaya. Daerah Lhoknga, ilôn baru peugah na Lampaya. Meusi. Atau di Lhoknga. Teududoe panyang. Tanyong, "Sebenarnya adik siapa namanya?" Itu, "Oh, Siti Hawa." Nyan HP-HP jureuet bak jaroe teuh. Siti Hawa. Teubayang teuh Siti Hawa cit mayok geutanyoe. Nya kan? Boh na aneuk dara nan Siti Hawa lé. Lam awak nyoe nyang nan Siti Hawa cit jak keunoe geuh. Nyang dara hana si nyang ka jeuet keu mayok. Pat takeuweueb barang. Itée bai peugah Siti Hawa nyan cit, juan teubayang hana lagak. Soe cit nan bai peugah, "Siapa namanya?" "Intan." Oh, ma ya Allah, Teungku, Intan, Intan. Nyan peugah-peugah takeubah. Ban ta-eu ureueng la ilah lagée lé speaker hi. Aci neubayang nan ureueng, boh ci neubayang nan ureueng, ék lagak, nyoe bayangan, bayangan ilée, kon biet-biet asli. Siti Hawa, Umi Kalsum, Hindun, ya kan, si Bunsu. Na teubayang neukeu lagak nyan, nyan nan. I Fatimah, Ruqyah. Nyan ci neubayang nan ureueng. Nyan teubayang cit ureueng tuha-tuha ju. Nya, meunan. Maka lôn peugah bunoe Siti Hawa kok lagak, biet-biet lagak. Ban geupaleng Nabi Adam geu-eu tari that Teungku, geubeudôh ju Nabi Adam keuneuk teugom. Keuneuk teugom Siti Hawa. Neukheun lé Allah Taala, "Ho Adam, matrét. Hanjeuet laju beurangkat ho Adam." "Oh, hanjeuet ya Allah, hanjeuet." Man kiban cit, "Meunikah ilée, payah meunikah." Oh, pike jeuet tembak langsong. Hai musibah tadeng. Hanjeuet Adam, payah meunikah. Oh, ka keuh meunikah pih jeuet ya Allah. Ba jeulamé ilée. Ya, geuyue ba jeulamé Tuhan. Man peue jeulamé ya Allah? Meuseulaweuet keu Muhammad 100 goe saboh nafah. 100 goe saboh nafah. Teugeue Nabi Adam teuh Siti Hawa tinggai, geumeunyoe dub noe lagak ureueng peue 100 meusiribèe. Lagak that ureueng, keucuali aneuk dara cat makaso teuh 10 meulhèe goe meukarat teuh. I Nabi Adam nyoe 100, oh, geutakat ju Nabi Adam. Prrrr, ju geumeuseulaweuet. Rupanya ka han ék. Han ék 100 goe. Aléh 30 goe teuk han ék meunan. Oh, han ék lé, ya Allah. Oh, tamah saboh nafah lé. Tabah teuk dua boh nafah, baru hasé 100. Nyang keujeuet ubak ba jeulamé na dua goe. Kan dua goe ba jeulamé, cok meukasoe padum goe ba? Dua goe, meusti lakée jeulamé 15 mayam. Maka na jok 3 mayam lé phon keu DP. Adak peutabloe Honda pih lagée hai. Padum yum Honda yo, yo 15 juta, empat na péng 3 juta, cok nyoe dudoe jok lom. Ya kan? Ya, meunan. Rupanya ka keuh meutinggai teuk Nabi Adam ngon Siti Hawa dalam dua geuh, dua geuh takai dalam syurga. Tapi hantom geukheun Nabi Adam bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Hantom geukheun. Padahai dua geuh tinggai. Nyan, Nabi Adam, aneuk muda tanyoe jeuet kheun bak cewek, "Dek, dunia milik kita berdua." Teuh nyang laén inong, nyang laén bang, nyang laén ngontrak, dek. Padahai teuh tapeuriksa jih, jih pi rumoh bantuan itu. Ijeuet kheun dunia milik kita berdua, bukan dunia dalam berita tadi. Ka? Rupanya ka keuh Nabi Adam dua geuh inan. Seunang-seunang ju dua geuh peugah Iblih lé Allah Taala, tinggai di Iblih-Iblih na lam syeuruga. Watée nyan Iblih mantong udeb paspor. Hai jeuet tinggai lam syeuruga. Teuieu Nabi Adam seunang dua geuh. Teuingat Iblih, nyan dak meuhana Nabi Adam lam syeuruga nyoe, cit droe kutinggai. Kiban cara lé dak jeuet Adam ngon Hawa nyoe beuteubiet awaknyan beutinggai lôn inoe. Ha, eu nikmat gob. Ya, rupanya itu akai Iblih. Nyang keujeuet tanyoe teuh ha, taeu nikmat gob, nyan ka harôh syara dekat deungon Iblih. Keunan tanyoe akai nyan, teuh gob rumoh raya tanyoe ka tapeugah, "Peugah rumoh raya, peupéng paih that ya." I gob meunyoe hana paih péng, peugah. Gob bloe moto bu murit lam lôn itu, "Cak li." Angkeu nyan Iblih nyan. Hai eu nikmat gob. Teuta-eu teungku seunang lam gampông. Lagée abah nyan, "Peuhai teuma teungku nyan, aneuk miet mandum geuba u blang mangat that jeuet keu teungku." Meunyoe peureulée lagée nyan, pakon han droeneuh jeuet keu teungku. Nya, meunan. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, pajoh laju, jieb laju peue nyang Hawa, tapi ingat, wala taqraba hadzihis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Bék kaputoe-putoe droe keu bak-bak kayée nyoe. Nyoe boh kayée nyoe bék kapajoh, fatakuna minadh dhalimin, meunyoe kapajoh kah zalim Adam. Gét, ya Allah. Hari demi hari berlalu, minggu berganti. Teududoe ka buleuen-buleuen, rupanya di Iblih teungku teuingat, oh, nyan geutham lé Allah. Meuipeubloe teuk nan Allah lé Iblih. Jak peugah bak Nabi Adam, "Adam, Allah kon." Nya. Na reuncana geuneuk peuteubiet kah. Geuneuk peuteubiet keu lam syeuruga nyoe. Sabab geutanyoe kan maté, tanyoe manusia maté. Meunyoe meunan kah geuneuk peumaté lé Allah, dudoe teubiet kah lam syeuruga. Macam lah program Iblih. Ha, cuman Allah Taala geupeugah bak kayée nyan han geubi pajoh. Tapi meunyoe kapajoh bak kayée nyan, nyan bak kayée khuldi. Khuldi nyan kekal, i kah sabe-sabe ju hinoe. Ipeungeut lé Iblih. Meurôh teupajoh Nabi Adam. Ban pajoh Nabi Adam, pajoh Siti Hawa, rupanya ka salah. Nyan keuh hikmah geupeugét donya lé Allah. Geucok Nabi Adam meugeupeuteubiet teuk u donya. Geupeupisah lé Allah Nabi Adam di India, Siti Hawa u Jeddah. Iblih ipike jih tinggai jih dalam, rupanya jih teubiet. Nyan ureuëng brok akai nyang keu lagée nyan. Teuniet até, meusti na dukon geupeukeunong gob, geupeumaté gob. Boh ka, gob maté, i gobnyan ék udeb keu sabe. Maté cit. Hana akai Iblih. Beususah gob, droe geususah nyan. Rupanya di Iblih pih geupeutreun keunoe u donya. Watée geupeutreun u donya, di Iblih nan tuho ijak phon. Meunan treun u donya nan tuho phon ijak Iblih. U laôt. Ban treun u donya di Iblih u laôt ju ijak. Nyoe ci deungoe beupah, bék salah peugah. Droeneuh teuk na lakoe neuwoe laôt, ka neukheun, "Oh, ka iwoe Iblih lôn." Rupanya nungku Iblih jak u laôt, ka jak keumawé. Kan jak manoe laôt, jak peugah lé Iblih bak eungkot, "Eungkot, Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka keunong murka Tuhan," macam lah jak peugah, jak upat Nabi Adam. Ban ideungoe lé eungkot, mipeugah bak eungkot laén, meumupeugah-peugah di ban saboh laôt. Eungkot bagah ju beurita nungku, kana ibagi bak grup ju. Ka ban saboh laôt meupeugah-peugah. Allah Taala neukalon nyoe basa tanyoe, oh, meunan eungkot, supaya eungkot nyoe bék lé peugah u darat. Beurita Nabi Adam bék lé trok u darat, geucok teuk eungkot i Tuhan, meutarek di lidah. Nyang keujeuet eungkot hana lidah. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Maka pakon eungkôt hana lidah, nyan rupanya. Neu binatang laén mandum na lidah. Uleue na lidah, kaméng na lidah, leumo na lidah, dumpeue dikeubeue cit ubé silop Mirado lidah. Eungkôt hana lidah, hana patéh singoh teuiba lé mugée, neukheun bak mugée, "Mugée, kabi eungkôt saboh nyang na lidah." Iseuôt lé mugée, "Nyang pat eungkôt neucok, lidah droeneuh neusuet." Rupanya geupinah lidah lé Allah Taala. Nyan pakon galak peugah keusalahan Nabi, nyoe keuh nyang yo geutanyoe. Nyang yo geutanyoe nungku, ureuëng nyang galak mupat keu gob, kheun keu gob. Kheun keu gob nyan hana musti ngon babah nungku. Hana musti ngon babah. Pakon? Ngon jaroe tuléh jeuet. Nyang keujeuet lam Yasin geupeugah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Singoh trok saboh watée kheun Tuhan, geugunci babah, "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe. Jaroe peugah haba. Nyan peugah haba jaroe di akhirat. "Wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun," ék saksi gaki, gaki-gaki peugah haba. Meunyoe meunan di donya nyoe teungku kon babah mantong peugah haba, jaroe peugah haba cit. Kiban peugah haba jaroe, tuléh. Tatuléh lé tanyoe ibaca lé gob. Beugét-gét bak teumuléh. Beudôh tuléh uroe nyoe peugét Facebook, peugét TikTok, peugét macam-macam. Tuléh teuh. Tuléh inan bak Facebook inan tuléh. Peue tuléh? Pajoh aju breuh raseukin. Singoh rayak pruet di akhirat. Nyang batée neukheun pajoh breuh raseukin keu soe meuniet nyan. Keu geuchik gampông, ilek lé gob. 5000 droe ngon neuh, bak 5000 droe ibaca lé gob gara-gara droeneuh tuléh bak soe neulakée meuáh. Bak soe neulakée idin. Hana geupeuidin lé pak geuchik ho neuneuk jak singoh di akhirat. Maka malam nyoe ci woe rumoh pareksa nyang tagaleuet tuléh-tuléh. Nyang hana gét sampoe. Lakée meuáh bak pak geuchik, "Pak geuchik, ka lheueh kupeuék bak Facebook uroe nyan, droeneuh pajoh breuh raseukin." Thon pak geuchik, "Na kupajoh teuma ikée." "Hana pak geuchik, mam peue ka tuléh." "Oh, pak geuchik, bak mangat-mangat tuléh, kajak lét ma kajak lé." Neupeumeuáh pak geuchik, gét, kali ukeue bék lé. Nah, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, nyang yo teuh nyan. Nya, di akhirat singoh geusuet lidah lé Allah Taala. Geupeukreuh lidah. Nyang yo teuh kon di akhirat mantong. I donya geupeukreuh lidah gara-gara mupat kheun keu gob. Pajan geupeukreuh lidah? Watée maté. Teukeuneuek maté teuh. Beudôh Teungku Imum geujak peuratib. La ilaha illallah. Adak meurôh jeuet takheun nyan. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Nyoe teumeung kheun nyan cit tamong syeuruga nyoe. Tapi gara-gara tamupat teungku, teugeupeuratib Teungku Imum, "La ilaha illallah," teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Ah. Beutôi Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Nyoe kupeugah ok bak kah. Ka kheun ju, "La ilaha illallah." Itu nyang meutat-tat. Ok. Soe Teungku Imum, ok, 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 ka bunoe. Jadeh maté meuhan. Iroh ku honda-honda gob kupakée. Han jeuet takheun la ilaha illallah gara-gara galak mupat, kreuh lidah. Nyan nyang cukup yo teuh. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, Iblih meunan treun keunoe donya ijak u Nabi Adam nan teupeue buet geuh. Meunan treun u donya mo Nabi Adam. Geumo sabe-sabe. Arab bée 300 thon geumo Nabi Adam. Mo sabe-sabe, nyan ban. Sehingga jeuet binatang, watée nyan ibeudôh binatang jak jieb ié, ié mata Nabi Adam nyan ka ilée ka lagée laôt ka. Watée jieb mangat that ié mata Nabi Adam. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Hai mangat that ié nyoe." Geudeungoe Nabi Adam. Ban geudeungoe Nabi Adam malée, geupike ka jiéjek Nabi Adam. Meugeulapor teuk. Ho geulapor? Bak Allah. Keuneuk lapor bak geuchik, cit gohlom na geuchik watée nyan. Lapor bak Allah, "Ya Allah, peue ta Adam? Ya Allah, binatang geuéjek lôn, peue ta ikheun? Ié mata lôn mangat that, ya Allah." Oh, geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mangat, ya, bak lôn mangat. Ié mata ureuëng nyang mo teuingat keu desya." Nyang keujeuet apui nuraka leuen ngon ié nggu. I donya neueu apui donya leuen ngon ié, meunyoe meunan apui nuraka leuen ngon ié, ngon ié peue? Ngon ié mata. Ié mata nyang tamo teuingat keu desya. Teuingat keu desya beuteumo teuh. Itanyoe uroe nyoe payah that nyan mi. Hana beuteh cit neuwoe neutre, reutak geutanyoe teuingat keu desya cit kon teumo teukhém teuh. Ban taduek ngon lakoe, teuh lakoe ikeue, tanyoe likot. Ban taduek tapeuleueh lampu-lampu lom. Taingat keu dosa, ban geuingat keu dosa lakoe, cit teukhém ju. Geutanyong lé peurumoh likot, "Keupeue neukhém?" Geuseuôt lé lakoe, "Kiban teukhém, watée tameucewek dua nyang rubah tangieng lam blang." Meugeukhem teuk peurumoh. Geutanyong bak peurumoh, "Man peue takhém gata-gata?" Geuseuôt lé peurumoh, "Nyang keuh watée rubah lam blang nyan, ilôn tahateueng, droeneuh ka laén keubeue droeneuh." Beuteumeung apa ya? Rupanya teududoe ku, i Nabi Adam. Karab 300 thon geumo baru teuingat keu Siti Hawa. Oh, meunyoe meunan payah tajak seutôt ho jak Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam meujak teuh. Nyoe teungoh geujak. Keu u barat keudeh. Meunurot informasi ka lewat Lueng Putu na ureuëng peugah. Teungoh geujak. Maraya that su tapak keu Teungku, Nabi Adam raya. Meunyoe raya geuh nyan keu raya tapak. Teuh raya tapak keu raya su. Ha, maka raya su tapak. Meunyoe ubeuet su tapak. Ha, meunoe pane na Nabi Adam nyan ka upin dan ipin lewat droeneuh. Ka Man Nabi Adam geujak, uroe su-uem meugudum-gudum, bak kayée tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn. Cukôp na brat, Teungku, geujak sabe-sabe cukôp hék. Masya Allah, silop tan bak gaki, ci neubayang nyoe. Jak sabe-sabe, rupanya bak jak-jak ka trok Meukah. Teutrok Meukah geukalon ateueh bukét saboh, Bukét Manyang, teuingat Nabi Adam, ci taék ateueh bukét nyan. Nyang meunyoe taék ateueh bukét nyoe mudah taeu ka leubeh jiôh lom, hai meunyoe tanyoe manyang ka jiôh lom taeu. Beudôh Nabi Adam ék ateueh bukét nyan, meudoá teuh Nabi Adam ateueh bukét nyan. Nyoe basa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah, that treb ka kamoe hana meurumpok, ya Allah, neupeurumpok keulayi, ya Allah, Tuhanku." Watée geumeudoá nyan meudeuh teuk Siti Hawa teungoh geujak deh. Nyan keuh maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya bukét kasih sayang. Nyan. Nyang keujeuet meunyoe na neujak u Arab, iba droeneuh keunan. Iba eunteuk meunyoe neujak umrah, hai iba keunan. Ilôn uroe jih 2014 lôn tuan jak u haji. Jak aju keunan bai peudong moto ku jak, oh, jak aju plueng aju uroe, kok tu'uem meugudong-gudong tu'uem uroe. Kutak brat tarek uroe deh. Troh ju keunan ék ateueh bukét nyang kok hék bak taék. Batée ubé-bé raya ék laju-laju dong kukôb jra bak taék. Ya, rupanya 2016 lôn jak umrah ngon ayah Cali watée nyan. Bak lôn eu ka hana reunyeun rak keu seumén, ilôn rupanya awai rak likot ku ék, patok keu hék that. Tapi hana meuhi bangai, kusebat ramé-ramé ureuëng ék, berarti kok ramé ureuëng rak deh cit ék. Berarti meunyoe bangai, meusigoe bangai mandum. Ya, rupanya di ateueh nyan, di ateueh bukét nyan, na tugu jih. Na tugu, Bukét Jabal Rahmah, cit Teungku tuléh bak HP, ipeuleumah na tugu. Nyan meunan troh keunan Teungku na ureuëng ipeutaba spidol bak tanyoe, icok spidol ijok. Ladôm ureuëng geucok aju spidol nyan, ka geutuléh-tuléh, geu ureuëng tuléh-tuléh, tuléh aju kan. Rupanya dudoe meulakée teuk péng tu. Ha, meunyoe basa tanyoe kan ka kayum droe, 300.000 lakée péng. Rupanya awak-awak Pakistan, awak Pakistan, awak India tu, yak peusewa spidol keu geutanyoe. Ilakée péng keu nyang heuet jih dudoe meutam paké deungon jih. Ilôn watée ijok hana lôn tueng. Hana lôn teupeue pih lôn keupeue ijok spidol tinggai ku bék ku peugah. Rupanya lôn kalon tu ureuëng laén nyang keutuléh aju bak tugu nyan. Peue tuléh, tuléh nan jodoh. Keutak jai ju tuléh nyang basa Arab, basa Arab, basa Indonesia, tuléh laju inan. Ilôn ban lôn jak lôn kalon, hana pat tuléh lé, ka peunoh tuléh lé awak nyan. Lôn eu ureuëng laén ijak ituléh lam aju ateueh nyan, ituléh aju ateueh nan gob. Ilôn han lôn jeuet Teungku, paih lôn takot meunoe, lôn takot paih tatuléh nan jodoh, paih ateueh jodoh gob, meurot jodoh gob, geulôn apa itam paké. Meunyoe roh jodoh-jodoh ureuëng makasoe nyoe hong keu ka jeuet damé-damé. Meunyoe roh jodoh Jackie Chan rot keu lôn, mang itat, itat lé Jackie Chan jipoh lé keupiah teuh. Hana pat lawan meusigoe pih. Nyan ya, padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh peue cit, geuyue meudoa. Nyang keujeuet ureuëng kan u batée u bibée kursi nyoe raya. Duek eunteuk sanggup di sampéng neuk batée, ya teuh ukét nyan. Meudoa nyan. Ya, nyang doa ka lheueh lôn prediksi Teungku. Aneuk-aneuk miet muda, nyang muda-muda. Ya, peuti blah noe nyang muda-muda, meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salehah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Nyoe toh gadih nyoe. Dia tak seulayu-seulayu mandum ko. Nyang gadih meudoa meunoe. Hai nyang gadih kan, ka pura-pura hana roh lah bacut kan. Nyak bèk meuhi that ureueng Aceh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Ya. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha. Ka na cuco-cuco trok keunan ngon peurumoh geujak. Meudoa cit. Mam peue geulakèe Teungku, lakèe jodoh. Hai mam kana Teungku, lakèe tamah. Geukheun bak peurumoh nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya, doa bèk baca bèk deungoe peurumoh. Lakoe ikeue peurumoh likot. Ya Ilahi, lam até geuh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salehah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng cat makaso, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Geuseuôt lé peurumoh likot, "Amin." I peurumoh hana geuteupeue lakoe doa. Sakira geuteupeue ngon batèe bak ulèe gob. Kon doa ma neuh. Rupanya di peurumoh pih na doa khusus di likot. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Geudeungoe malaikat bunoe kheun amin, dudoe ka bèk meukawen laén, kuantok ulèe bandua geuh teubiet asap. Rupanya Nabi Adam ka deuh Siti Hawa deh. Geutreun ju Nabi Adam geujak meureumpok ngon Siti Ha. Watèe meureumpok ngon Siti Hawa, hana geutanyong bak Siti Hawa, ho kajak barokon. Bak rumoh soe kapiôh. Peue pane ureueng ma watèe nyan. Ban meureumpok ngon Siti Hawa, iteubiet ju su bandua lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureueng nyang rugoe, ya Allah. Nyan keuh nyang hana pre-pre bak babah Nabi Adam dua, Rabbana zalamna, Rabbana zalamna. Rupanya doa Nabi Adam nyoe meugantung-gantung doa. Hai meugantung-gantung artinya u langét han trok, u bumoe hana itreun. Teududoe ka hék ngon doa nyan, meugeutamah teuh doa Nabi Adam, ka meuploh-ploh thon ngon doa nyan. Meumeutamah teuh doa, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyan meuceukat keunan Muhammad. Watée meuceukat keunan Muhammad, nyan keuh barô meugok-gok aras, aras meugok-gok bak langét nyang keutujôh. Geutanyong lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluqhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugét? Seubab nabi nyang peurtama geupeugét Nabi Adam. Mangka na nabi laén tu, 124 ribée droe nabi. Sikati 2 laksa. Adam, Idris, Noh, Saleh, wa, sampai nyang 25 nyan nyang wajéb taturi, nyang hana taturi kukub jai nabi lom. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Maka geukheun lé Allah Taala, "Pat katuri kah Muhammad? Wa lam akhluqhu, golom kupeugét." Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupruh roh lam tuboh lôn. Watée neupasoe roh lam tuboh lôn. Rupanya roh iék dari ujong gaki ijak bacut-bacut roh. Ipiôh bak lipat seuôt, ipiôh bak pusat, ipiôh bak dada, ipiôh keunoe trok bak rukung. Watée trok roh bak rukung, "Wa rafa'a ra'si," kheun Nabi Adam. Lôn beuet ulée. Meujungkat ulée Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawa'idil arsy," lôn kalon bak tiang aras, kheun Nabi Adam, "maktuban," meutuléh bak tiang aras. Peue ta meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu, ya Allah, lôn teupeue, ya Allah. Watée lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad, kheun Nabi Adam. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk mulia, pane mungken mah lheueh nan droeneuh nan Muhammad? Meunyoe meunan, neupeuamphon keudeh desya lôn, ya Allah, ngon bandua kamoe ngon beureukat nan Muhammad nyan. Nan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, meunyoe nyan kapeugah, sadaqta ya Adam, ka beutôi gata Adam." Geupeuamphon desya Nabi Adam lé Allah ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Neu leubeh Nabi tanyoe nan sagai ngon. Maka meunyoe Nabi Adam geupeuamphon desya lé Allah ngon nan Nabi tanyoe, nyan keu malam nyoe tanyoe pih lagée nyan. Tameungadu bak Allah. Nyoe dalai ujeuen teungoh reutek-reutek itu, pintoe langét teungoh teuha. Seubab ié ujeuen nyoe teungku kon ié boh kayée nyang geuprah i langét. Ata lam syeuruga geuprah lé malaikat. Meunyoe meunan teuhah pintoe langét. Di antaranya teumpat mustajabah doa teuitreun ujeuen. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam neupeuamphon ngon nan Nabi kamoe, kamoe malam nyoe dicot makasoe, ya Allah. Nabi kon nan lé, kon nan Nabi mantong. Nabi Muhammad ka lahé, ya Allah. Nabi Muhammad ka wafeuet, ya Allah. Nabi-nabi kamoe dan kamoe malam nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Maka neupeuamphon desya kamoe, ya Allah." Neukheun amin, mi. Neupeuamphon desya kamoe lagée neupeuamphon desya Nabi Adam. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe nyang mantong tinggai, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe nyang ka lam kubu, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe dicot makasoe ureuëng nyang jak bak dakwah malam nyoe mandum, ya Allah. Ya Allah, Tuhanku, neupeuamphon desya ureuëng nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe. Nyang paleng rayeuk desya nyang tukang dakwah, ya Allah. Neukheun amin bék neuhieng. Han meurasa teumeunan tapeugah kan. Nyang meurasa teumeunoe cit keuneuk beujaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya Allah ya rabbal alamin. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin Palestin minal qaumidh dhalimin. Wansur mujahidin Palestina ya Allah minal qaumil kafirin. Bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, wa bibarakati Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unsurna ya Allah wansurhum ya rabbal alamin. Ahlik a'da'ana wa a'da'ahum wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wal zalimin wal munafiqin. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna ya Allah wa sallim ahli baladi Palestina ya Allah minal qaumidh dhalimin. Ya Allah, sallimna wa sallim ahli baladi Palestina ya Allah minal qaumil kafirin. ربنا تقبل دعاءنا يا رب مولانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا رب مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Meutuah that. Beudôh ya Allah. Cok aneuk namiet bèk tinggai. 'Oh noe keuh mantong, leubeh dan kureueng, ya, kureueng dan leubeh, alhamdulillah, Allah ka neupeutroh hajat geutanyoe. Ulôn tuan lakèe meu'ah. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.